County, aca muɔ̈ɔ̈th. Adiɛlpith Bor County aca ke muɔ̈ɔ̈th. Jɔl aa kɔc Jonglei State aca ke muɔ̈ɔ̈th. Jɔl aa lamat Bor County, jɔl aa lamat Jonglei State aca ke muɔ̈ɔ̈th. Cak ke muɔ̈ɔ̈th, ë miɛt piɔ̈u. An cï la daai yïr, kan de Maŋɔ̈r yïr. Ke ca la daai yïr, yïr ë jäl, të dan wäär yen wɔ yïr. Alueel raan cie yïr, yen ë lueel kë raan yïr. Kë wɛ̈ɛ̈r raan yïr. Kë na lueel alony, ka jɔl daai thany. So wek kɔc Facebook, lueel alonden cï a tɛ̈ɛ̈k ken. Ku pɛ̈l alon cï tɛ̈ɛ̈k ken pɛ̈l en. An cie la. So wek Mathɔr Awuɔl, muk nɔm ya. Wek kɔc kun ka. So ɣɛn, acï kë dït ba lueel, an ee cum ë jam, ke man cum ë jam, an cït plan diɛ̈ akën juiir. Ku bä kɔc culture, yen ke jam kënë. Bä röt leer, ku wël ke la tueŋ, ku cïn wël wɛ̈ɛ̈t bɛ tɔŋ arɔm. So man yïn Manyaŋ Kuɔl, yïn Majur Macar, ku yïn Akɔm Mɔ̈k ke kedhie, jël a yïn Tuc man ë bal jam, ë nyiɛc ku la piɛth. Akën gɔl ke ye cam miɛn yic, ke kɛm kuɔl bä baai. Ayï lueel ka bä dhuk Macar ë ye këdiɛ̈ ŋic bä. So kënë aya lɛɛc ku bï Kolnyaŋ, abï kɔc culture, abï jäl bɛ̈ɛ̈r, ke kun bɛ̈n ke bɛ̈ɛ̈r, abë baai daai, ye ŋa bë baai jɔt, ke ye ŋa bë jɔt. Ai. Kööl man tueŋ, ë ye team Majöŋ Jɔŋril, na wɔ kɔc ke Baidït. Na ye run jiɛɛm wɔ thok thïn, ke ke team Nhial Maluɛɛl, na wɔ kɔc ke Baidït. So, kënë, na ca bä thii yïn Majur, ɛn Jɔŋ Thɔn, ku agöl ku cak ya cɔl tueŋ cï man nhial, ke team Nhial Maluɛɛl yen ka ŋaar ke kɔc ke nhial, agut cï man dhiɛc wɔ jiɛɛm ënë. Kë bä lɔ thïn, ë wɛ̈t cuk ka bä lueel, ku wɛ̈t dï ënë, ana wudunde, ë gɔl cuɛi këër, agut cï cuɛi dhɔn. Yen ke wudunde. Ku ke wɛ̈t tök, ku ka bä dɔ̈k yic, ago rɔt deet ënɔŋ kɔc. Kë ya kɔɔr bä lueel ke wek panda, solution de, yen abä thiic, abä kueen kärɛɛcken cï piɛth thïn. Ku solution de alë, abï yï Bol Lual kën Uncle Deŋ Kut abï jäl bɛ bï kɔɔr thöny bɛn ye nyuɔ̈c thar thïn. Kë ya lueel ke, anɔŋ kë cä nhiaar looi rɔt, ë të wën, ku kɔɔr bï bɛ̈n ke ye culture na wɔ. Ë kɔɔr bï bɛ̈n ke, wɔ Bor adunda, ayen wɔ ka supporting ye. Ku bä gɔl ëlä, Bor ake yuiir aliap ke kënë, ë John Garang ë pïïr yic tënë Madiŋ. Na lɔ kɔc, a jël pïïr ke lɛ̈ny, ku leer guɔ yär, le aliap le ke kɔɔr, ku wɔ lɔ Bor jök ke ke path cuk tim aguat. Wɔ ke wɔ ye Bor, wɔ ya supporting adunda, ayen wɔ kɔc ye kɔ̈u. Bor acä bï yök ke ye cuk tït duɔ̈ɔ̈r thar, ku ke ka ye yuth thar. Ku këden yen ke jël pïïr ënë, acan bï lɔ guɔ̈ɔ̈r ëdï, ke ka cuk tït bï lɔ kuath. Na laar thïn kë rou wäär jël kɔ̈k Baidït ënë, kë cï man, ë ye guɛ̈ɛ̈c gɔŋ ë ca cäŋ naai, yen ke le guɔ̈ɔ̈r ëdï. Na lɔ ku dït ya, wɔ cï Bor bɛ bï dhiɛc ke lok ke yök, ke ye bï lok, ayï ke kuath. Yen ke jɔŋ de wei kɔŋ mɛn ya de rɔ kɔŋ looi wei cin kööl tök. Kööl ɣɔn, thɛɛr Garaŋ Mabiöör rɔ kït tënë, Bor, ke ka ke bï lɔ yök ke ye löŋ ke wumër bɛ cuiir Khartoum. Rin na cop Bor kɔc ënë, ka cop ke thiin tëë cït thoor cop kɔc, ka lɔ ka luel piny piɛth ɛn ë Uganda ku piny piɛth ɛn ë Guɔl ya. Ku cïn yïn yen jinsia. Wɔ, kë ya kɔɔr bä luel wek Bor, na ye piny pei, piny ya piny le ye leec arëtic, yen ye kë la wai. Ɣɔn cïn kɔc kɔn jäl ënë ke luel ke ric kë röt, abï la bɛ̈n ke yuaŋ. Na yï piny le yï leec arëët, yen yïn kɔc den thïn bï la bɛ̈n yïn yuaŋ cï kɔc ɣɔn ke tɔt. Madiŋ Aliɛɛr ku lueel en, aluel Madiŋ Aliɛɛr thïr ye wula, ë baai dït ka ye maan arëët, yen abën wɔ ka mat yï kɔ̈u. Wɔ bï ciɛ̈t kɔc ɣɔn ke mac abɔ̈ lɔn diɛɛr leŋ, ke ke dal acï piny ke bï cɔɔr, wɔ bï thök abac. Na luel en yadë, Ajaŋ Ayuen abï nik aya abï ke dɔm, ke kɔc alɔ ku kɛɛc kɔc nhial, ku luel ayöŋ yen Ajaŋ Ayuen yen nik aya dɔm, ku raan ë cï lɔ ke cï lɔ radio wäär. Anyiɛckë kën apiɛth, Bor abë ɣök aya, acän cä Ajaŋ Ayuen cï nik aya, cï kɔc gɔ̈i, kɔc nɔ̈k kɔ̈k, cï ke dɔm. Bor ë yadë, adhiac ke lɛ̈ny Nika aya. Na luel amiäu adɔm, ke miäu alony kɔc ënë, ku kɔc alɔk yök raan de naŋ power arëët, then raan ë toc ke, ku leny raan, leny kɔc leny ke miäu ë yadë, ku miäu ariäk panda. Kënë wek panda, bäk dak ya jäl thiëc ke, yen a taban wɔɔk ëtïn raan a ye cɔl betrayer, ku ye cɔl khain, ë raan col piɔ̈u. Na ŋɛt kë däk kɔc, ke kënë ka ye jäl nhiaar arëët. Wɔ ke wɔ ye Bor ke tök wɔ ku wɔ ya supporting ye. Kënë bï thök na yöŋ cïn wɔ ke nyiɛɛc ku akɔɔr bï bɛ̈n ke ye culture. Ë looi zaman ŋa? Ku ber bɛ looi, ku ber bɛ looi, ku kënë akɔɔr bï bɛ̈n ke ye culture, na lok wɔ buk bɛ ŋadï ya dek abuk dhiëc ke wan ku wuya. Yöŋ cïn wɔ ke them, buk nyaai kënë. Yïn Bol dït, yïn ca delegate wën Deŋ dït kënë këde. Ber kë bï kɔɔr thöny ben ye nyuɔ̈c tar pïnda wɛ̈ɛ̈rë. An cï thok wec ca kek leec rin ke Bɛ̈nydït. Ë kööl piɛth. Kööl cï wɔ nïm kuɔn ye köölë. Ku buk piɔ̈ɔ̈th miɛt ke cï mïth ke Baidït cï looi. Kë cɔl yuïr ë ya culture ku ke ya sport. Ëna la kɔc ala bï ke lɔ yuïr, wɔ bï ke lɔ pol kura. Ku na këdun tɔ yï piɔ̈u, ku na këdun man, ku lɔ dɔl alɛ̈k ka jäl. Yen ke caŋ de yuïr. Panden Bor, yen ke sport dït yuku puɔl. Akana ku mëde thoma ku bï ku thiëc ku le ye kan ŋö kɔc engage, ku kɔc amit piɔ̈ɔ̈th pan Bor, ku kɔc tɔ̈ ke mit piɔ̈ɔ̈th. Ë kɔc luel ku ke yuïr. Ku na ye bɛ̈i kɔ̈k cï ri Malakal, yï Wau, yï Juba, ku lɔ ku thiëc kɔc ka lɔ ke kura. Kɛn kura ka ye kuɔl bɛ̈i kɔ̈k yiic, bï kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt, lakin panden ë yuïr kɔc yen kɔc yuïr. Ku jɔl a paan Nuba. Na lɔr manë, ë than Nuba Khartoum ka yï ke yök ke yuɛ̈r arëët, ku kööl thok bɛ̈n thiëc thok. Yen ke caŋ paan Jaräŋ ë yuïr ke yï ke ceŋ ke culture den. Ba ke cɔl yuïr apiɛth arëët. Ke yen tɔ̈, abï la ke cɔl wëët economy ke tɛ̈n bï nyic economy kënë, wën paan ë Liir, wal wën paan Akuɛc. Ë dollar yen ke devalue. Ë dollar ke nyuɔɔth bï wëët thɔ̈ɔ̈ŋ wëët Uganda kën wën South Sudan, thöŋ ke wala cï thöŋ. Na të wëët dollar cï wën South Sudan cï acam ke ɣet cï man en 40 per 100. Ë ka nyic na de ke wën Uganda en ka rëër wën South Sudan. Në kööl acuk tïŋ America pan Bor. Na de ke raan jɔ cɔɔc ke a dollar ë kööl pan Bor. Acï Meriir acï devalue. Na de ke ye ŋa rëër ë dhamanë. Në currency ruɔc tɔ̈ wɔ thïn ayuk dhil nyin na de ke riɛɛr acï dhil lɔ Baidït. Cï man acï Madiŋ alueel. Wɔ kën bɛ declare na de ka yeŋ pan Bor run yiic adhil lɔ Baidït. Lakin ë ke yïn ë bɛ̈ny yuïr Bor County, ë thok bï declare, ku luel ayaŋ acï lɔ Baidït në runë. Ɛn ba yaŋ yuïr, ku nyiɛɛt tɔ̈ Baidït kën min ë diäŋ ka, na ye miäk bï jäl bɛ jäl lɔ tëde cï riɛɛr. Amɛn, wek kɔc Baidït mabruk. Wun amɛlɛ në jam në tënë, ë raan dɛn ë Palek. Acï lueel ku lueel ku luaar, pa ke dai wɔ, ku në ye köölë, ku ka bï toŋ bɛ bɛ̈n. Yïn wun amɛlɛn, ë kööl bï wɔ dan jam maŋ, ë kɔc puɔth kɔc riɛɛr. Ku jɔku bɛ tïn ë kööldɛ, ku kɔc kööldɛ acï lɔ. Kɔc war kööl ë Pale, lakin kööl ë Pale bɛ dany bɛ maŋ. Amɛn yuku piɔ̈ɔ̈th miɔɔr ku rin ke cök. Ku pɛlku ku bɛ luel ku luel kööldɛ ku bɛ bɛ̈n tïn ku kööldɛn. Amɛn yen support da, ke yïn ë raanda representing da, yen support da, yen Baidït, ku le Baidït ka muk ayaŋ ë runë, ku loku ye cök. Ku pɛlku buk bɛ luel ku luel ku wël ke ŋadï. Anɔŋ raan jam në ku luel ke Meriir aye tuɔ̈ŋ. Meriir ë tuŋ raan rëër thok ana rëër tör, ajam ba raan ba tuɔ̈ŋ ku lɔ ba yuëër. Ë man cä de yuëër ku yɔ̈ɔ̈k Meriir man ku lɔ ba tuɔ̈ŋ. Ku ja bɛ lɔ cï nyin duur ke yuëda. Be man na ke në tuɔ̈ŋ ku lɔ bï yuëër, adhil a Meriir ke tuŋ raan. Be man a yï riɛl yï dhil gam, ë Meriir cä nyil. Ë kënë, ë ke kɔɔr ku buk ya gam röt. Ku ka ke cï kënë cï lual kuɔ lueel na de ke wɔ cï röt gam në riɛlden tɔ̈ wɔ thïn. Na cï ŋaar ye gam thïn de ke gam. Cï man yen tään ë bɛ̈ny ëköölë muk Jɔŋgulei. Ke ɛn dhil gam, na ye miäk kööl ke raan dɛ bɛ bɛ̈n ku bɛ rɔt bɛ gam. Yen ke cäŋ raan ë dhamande aye gam ë dhaman thïn de cï Nhialic yen, because ke cɔl riɛɛr, ku jɔl a nyiɛɛc jam, ku riɛc ëbɛ̈n ë dhamande, në dhaman cï Nhialic yen. Amɛn yen, raan këdë cï guɔ kɔ̈ɔ̈c në alɔ̈ɔ̈m, ku yïn bɛ̈ny kööl shabab. Ku na ye kööl shabab, ke gɔmɛn a shabab ku jiɛɛm, ke yïn jɔ guɔ lɔ jiɛɛm jiɛɛm ë lɔ̈ɔ̈m, ke wan ayï kan päl fursa. Lanu acïn dɛ cï döŋ thöny shabab yic. Ɛn ke ya kër në youth ëbɛ̈n, acïn thöny dɛ tɔ̈ tueŋ ë youth në shabab nɔm aliu. Fursa acï lëu bï guɔ thöŋ kën minute karou. Cï lëu bï guɔ thöŋ ya. Amɛn kë tɔ̈ ya. Kë yen ka ba lueel, akɔ̈k America. America yic rou. Ku ka cök aluɛɛl, America piɛth ku anɔŋ America rac. America piɛth ke ye cït ke kööl ë cak ku nɔm cï looi, bï kɔc support kɔ̈k tɔ̈ paan Junub Sudan. Because na ye wɔ youth tɔ̈ në mɛ̈ɛ̈mic, ku wɔ cï lɔ buny piny, ku wɔ cïn acan buk support cïk në buk looi acuk lëu. Lakin acan arɔ yök ë lääu, ku ka nyuc kut ke cin, ku bï bɛ̈ɛ̈i acan bï wɔ lo support wɔ youth tɔ̈ tënë, acuk ke leec. America ya tëke rɔt, America piɛth, ku na America rac. America piɛth, yen ka America kë cït kënë looi, ayuk ke leec. Lakin America de ba tëë thok, na America de ba tëë thok. Na rɔl media yic, ë ka yök ke jam wël ka tek thok. Na lɔr media yic, ë ka yök ke jam ka mit tui ke Bor. Na lɔr media yic, ë ka yök ke jam ka lɔ rur rur, ku cï paanden Bor ë tek thok. America kënë, America yen wok ka rac, ku ka yuk dhil man. Acan aye wok ku bɛ̈n atek thok. Ë ka cïn kë ye tek thok, acïn kë ye kony. Wɔ man thok wok, wɔ mat wɔ yiic, yen ka yï wɔ riɛɛr. Ku na tek wok thok, ke tïŋ thok anɔŋ kë ye kony dhoman thiin koor. Aye kony dhoman thiin koor bïn kuɛth, acan yïn wël yiic, ke miëth thiin bɛ̈n abï wɔ lëu. Ku ka ye lëu në dhoman thiin tëtë, na tek ke ye ku cï man cï bɛ̈n ka bï wɔ lëu, acan wël yiic. Lakin aye kööl kërac ku liɛɛk ke ka ca, ka dak wek. Lanu wël yiic. Ke cït kënë ku aa miëth wɔ kuɛth, ku jɔl a bɛ̈ny buk yök, yuku puɔ̈l, ku mat ku wɔ yiic, cä lɔ buk tɔ̈ wɔ cï bäny ke bɛ̈t tɔ̈ buk riɛɛr. Ee kënë ka lëu wek aya. Ku wek kɔc America, naŋ yï ke cɔl Tom Group, ku jɔl a Mankat. Ee ka kuɔn cak pik America. Ku duɔ̈kkë bɛ̈i pan South Sudan, paanden Bor ba baai bï liɔm nɔm, tak wɔ cïŋ cieŋ dɛn cï wɔ thïn, wɔ cä ke lec. Në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ëkööl bɛ raan ëbɛ̈n ben Baidït gam. Na nɔŋ karthiindun ë Baidït, ke yïn bï jam wën raan ë Baidït ëman. Në kööl wäär, ku wär akööl, ku man ka cɛn ënë, në kë ca la looi Puluk. Ëkööl wäär yen ë yuiir week, wek ë yuɛ̈r ke wɔ tɔ̈ matic në Park Palace, ëkööl ë yen ke ciɛl Ajaŋ Ayuɛn le yen Bor, bï ya yen ë dɔm nhiëk aa ke paan Bor. Wɔ ke tɔ̈ matic. Na lɔ Mapak biic, ku lɔ ke cuɔ̈ɔ̈c ke bɛ̈i, goku luelku yeŋö, ku Majur ke yï lë wala yen wïïr ke cuɔ̈ɔ̈c. kuan wën nyan ë Biɔ̈ŋ. Yen ka yan dïn cɔl tɛ̈ɛ̈u, acan acïn nɛ̈r guɔ lueel, raan cï nyanda thiaak ke riɛɛr yɔ̈ɔ̈k, an ariöp ke ariëp. An ariöp ke ariëp, an ee wën nyan de Biɔ̈ŋ, cï Biɔ̈ŋ cï lueel, paan ë ëmënë, wek wedhie ke wek Bor, akɔɔr kë cï baai dï looi, yen ka kɔɔr bï luɔ̈i. Ke wïïr yɔ̈ɔ̈k nɔm week, ke wek röt thii, ke wïïr thɔ̈n week ëmënë. Ee ba ya lueel, ke wään mäth ka yuëër, të cäk en cie wïïr. Ka lueel ke wään mäth ka la kuany yic acie wïïr. Akënë ka thɔ̈n week, ciɛl ke röt, bï wïïr aa wïïr, ana cak kɔc tɔ̈ baai ke dhïc. Cï man ë yï raan ë cɔl Majur ca ŋïn nhial, ku cï man Ayak Magoor ca tïŋ nhial, ku cï man Arɔm Apak aca tïŋ nhial, ku cï man Cawar Akat aca tïŋ nhial, ku cï man Jim Aliu aca tïŋ nhial. Ke wën bä thuiik ke, ku ye ke ŋäär baai dït ka cɔk ke yuɛ̈r cï cɔk de rin ke cak duɔ̈n, ke yï duɔ̈n ye wek kɔc ë Kolnyaŋ en ke tënë. En ke yï duɔ̈n ye wek kɔc ë Kolnyaŋ, ku kɔc kuɔn aa rït cï kɔc ë baai dït. Lakin ciɛɛr ke kënë bä ya yuëër aya. Këdiɛ̈n ciëën, a wek ke wek Bor. Wɛ̈t cï rɔt lueel arïït, ee wɛ̈t lë bä lɛ̈k kɔc ke Amerika. Kɔc ke Amerika aa jam. Ke ye ke lueel ke kɔc Amerika, aa jam wɔ baai aa kony. Na kuany ke baai, ë ka piɛth bä baai aa kony, në kë leer baai tueŋ ku cïï ke dhuk baai ciëën. Ë ke ke thɔ̈n wek ke wek mïth tɔ̈ Amerika, nɔŋ ë kɔc dït. Yak baai wɛɛi në la tueŋ de baai cït kënë, ku duɔ̈kkë baai wɛɛi në kë bï naŋ kë riɛɛk bï rim dhiɔ̈k. Kënë ke thöndiɛn ciëën, ku wec ake leec, ɛn ka ye cɔl Michael Makër Deŋ Anaai, rin ke wun guɔ, ku jɔŋdït lɔ jik. Thiëëc rin pïïr, Commissioner Yuɔ̈ɔ̈t Adït Ɣok, ca muɔ̈ɔ̈th, Commissioner Deŋ Mabɛny Kuɔt, Twic East, ca muɔ̈ɔ̈th, ɛn cï kɔc akuma cï bɛ̈n tënë, ku jɔl a kɔc paan Bor ëbɛ̈n, abï la guɔ duk, ku diäär, ku röt thii, wek ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Alec kɔc baai dït arëët, röt thii, luɔi cï looi, lon wäär kɔn ke looi Juba. Ke nhial lueel ayuïr, nhial lueel thɔn ŋaŋ, ë lueel duɔ̈k yuïr looi kööt. Kënë acie yic ya dɛ̈ riɛɛrden acï nyic, ye ŋa bï päl. Ca ke ye yuïr, lakin kë bï jɔ̈ɔ̈ny ë tɔŋ, yen ka cï kɔɔr. Ku ka lëu bï yuïr bï kecin nyic. Ë kɔc nyic kecin ëmën, ë kɔc kuc kecin ëmën. Ë cïn kë cï kɔc baai dït cï ke bɛ tem aliau. Ë nyic cin, kë cïn ke päl lɔ aliau. Kënë alɛɛc arëët. Alec kɔc Awerial. Lon cï looi, cï ke yuïl ajuïïr apiɛth, ku acïn tɔŋ cï la looi mïth, lan tɔŋ aa dɔc röm ë yuït ka liak yiic, lakin yuïr cï nyiɛɛi looi, can ke leec arëët. Ana ber kë bɛ̈n kööldɛ, ka luui ke kë cït ke lɔn cï looi, cï looi kek tënë. Yen ke yuïr ben ya yuïr kënë bï kɔc ke cin nyic. Alec kɔc Kolnyaŋ ya. Kɔc Kolnyaŋ, alɛɛc ke kë cï la looi Yerut ya. Akɔc baai dït kɔ̈k piɛth, na bɔ̈ kɔ̈k Yerut, ka nïïm aa keek. Wek ca ke leec kɔc Kolnyaŋ. Yen ke lɔ, yen lɔ kënë, acɔl laŋ raan cï tat, cï lɔ kueeth ë bï lök, ka kɔn tat ka ke. Ai, kɔc aa kɔc ke kɔ̈th ya, kënë aca leec. Ɛn kaar wan aliap arëët. Wacie aa 12. Wacie ke 10 aa ke thiaak aliau, wacie ke 2 aa ke thiaak Bor. Ɛn nyic rɔt wën ke piɛth akë lɔn cï wɔ lɔ guɔ liääc, tim ë can nyuc ë thar, cï nyan ë bï a bɛ̈n ke miɔɔr, ë miöör bɛ̈ɛ̈i ke 11, ku nyïïr ke 11, ker ka le keek ëtɛ̈ɛ̈n. Keek aa nyiɛɛi ke piɛth, ë muɔny liɛu lueel ë, alueel riɛɛr ë këde Buɔɔr, ku këde këda. Lueel na wäär muɔny Aliɛɛu kën mony Bor, ke diɛɛr ke muɔny Aliɛɛu ala diɛɛr ke mony Bor kueŋ yiic. Ku na yuɛɛr Buɔɔr kën Aliap, ke riɛɛr mony Bor ë riɛɛr muɔny Aliɛɛu la tiaam. Mony ë wac ke ye lueel ya. Kënë ye yiëk acie kuɛɛt, acï lueel ë dït yic. Acï lueel, ɛn cï rem Aliap guai bɛ̈n, ka nyiɛɛi ke ya ciëk Bor yetök. Ka nyiɛɛi ke ya ciëk Bor, acäŋ, Mabiöör. Ë yï kënë ciëk kuɛɛt Sabato. Yuïr. Ë daŋ wek kɔc muk yuïr man, yuïr paan Bor ë kööl jiɛɛm ë. Awe wek kɔc baai dït wën kɔc Kolnyaŋ. Lakin ya, na muk ë riɛɛr ëköölë, ke we duɔ̈kkë tɔŋ bɛ gɔl. Nyuɔ̈thku wecin röt. Anhiaar ɛn nïn töŋ cï raan kɔc Kolnyaŋ cï cak. Aka bï tääu alë, ë lueel thöny Jɔn Gäräŋ, bï yen ŋa baai Bor tënë. Ku jiël dït de la ker abï jäl lueel Kolnyaŋ athany athɔ̈ɔ̈c, ma riɛɛr athɔ̈ɔ̈c. Manë, cï bɛ kuɔny lueel man, cï nyiɛɛi lueel ë riɛɛr athɔ̈ɔ̈c yiic, manë acïn kë ber man tɛ̈ɛ̈n. Na ber raan de baai dït ber bɛ la ket. Yuïr cï ke yuïr kën baai, kën Kolnyaŋ. Ke be lueel, ke be raan Nuɛɛr paŋ ke wäär. Ke tɔ̈ Kolnyaŋ. Ee kënë bɛ piath. Abe rït yï piɔ̈u yïn Kolnyaŋ, ba cin bɛ piath. Ai, ë ka ke ka ya dɔ̈ɔ̈r, duɔ̈k ke maan röt. Ë nïn köl tueŋ wäär, riɛɛr tueŋ paan Bor tënë, ë muk raan ë cɔl Mayen Ayan Anyidi. Go lɔ paande ke kën yuiir. Ana be run ëbɛ̈n, ë be raan cɔl Ayuen Awur ber bɛ muk baai dït, abï lɔ baai de ke kën yuiir. Abe ruɔ̈n kɔ̈k bɛ̈n, ë be lɔ Kolnyaŋ, be raan cäŋ Mabiöör muk, abï lɔ paande ke kën yuiir. Yuiir ë ya këde nïn cïn lɔ daŋ yï raan. Ana cï nïn ke ŋɛk bɛ tɔ̈ ke cï yuɛ̈r, ë ka ber tom tiit abï bɛ bɛ̈n. Yen ke të tɔ̈ yen kënë. Yen ke kë lɛ̈k ba lɛ̈k wek. Alaŋ raan cɔl Mabiöör Gäräŋ Anyɔk. Ee mïrïïr, ku nyïïr ë kɛ̈ckë aa juëc. Na cï nya ku thiɛɛk moc ku kuc këde looi, ka guany moc nyanken. Ɣɔn ke nyanken ë jɔl Mayen Ayan. Go Gäräŋ Ajök lueel, ai, nyan acä puɔl, jɔl abä bɛn aguai. Ai, jɔl abä bɛn aguai, nyan acä päl moc, yïn but näk röör ke nyïïr ciɛ. Ee kënë, yen ke ya piath. Riɛɛr ë ɣɔɔc. Riɛɛr ë ɣɔɔc. Na lɔŋ mɛnh kuc lɔŋ riɛɛr, ke ni këde gam. Kënë, ca leec daŋ yïn Majur Macar, acuɛɛr ke kënë. Kɔc Kolnyaŋ aa riɛr ëmënë, acuk riɛɛr apiɛth, ku ke pol ë yuïtden, ee bï ŋɛk raan de la bɛ̈ɛ̈i. Kënë yen pälkë wek kɔc Kolnyaŋ, jɔkï we riŋ kɔc ë nïŋkë, we bï deer. Yen ke këdiɛ̈. Këdiɛ̈ ya lueel ban jäl thök. Yïn ban we muɔ̈ɔ̈th, ake mïth ke Amerika. Mïth ke Amerika ke baai dït, we ca ke leec. Support ta looi, yen paan Bor bï cɔɔl ba lɛc de bï dhuɔ̈k baai dït. Acan we leec. Yïn yan we muɔ̈ɔ̈th, ee yïn yan kööl Mathiaŋ jam, duɔ̈k nïïm maar cieŋduɔ̈n. Yïn aba tääu wek kï nïïm la maar cieŋduɔ̈n, cieŋ paanduɔ̈n adhiac ke kuany ke cök. Yïn abï tääu, ku ɛn bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. Yen, wɔ cï bɛ̈ny, Wën Gom Kök, cu leec në wël piɛth cï ke jɔ wɔ, në mɛn ku wɔ la tueŋ, wɔ bï la representative, Kolnyaŋ, ba la mai Kolnyaŋ bɛ represent, ë Gäräŋ Athiɔ̈ŋ Ŋɔ̈ɔ̈ŋ. Thiëëc Nhialic pïïr. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th wek kɔc akuma. Wek ke we kɔc ë Jalë, ku ya we kɔc, Makuac, ku ya we kɔc Anyidi. Wɔk ke wɔ ye kɔc Kolnyaŋ, kööl wäär leer bɛ̈ɛ̈r, wɔk abï kan jam. Wɔk ma baai kɔc ye cɔl Juër Ariääk, kɔc aa lɔ bɛ̈ɛ̈r, man acuk kërë dït yic, yöŋ ë Juër dhiau, ku cie kuɔny, a wɔk ke wɔ ye kɔc Kolnyaŋ. Wɔk aa bɛ jam wäär, wɔ bany athööc, wɔ jam wek koorkä, ke lueel ake gɔny lëlë, acie bɛ bɛ̈i diɛɛr yiic. Kɔc aa kɔɔr bï jäl ake tëdïn kuan miɛt piɔ̈ɔ̈th. Man pɛ̈ny ŋɔk athööc ënɔŋ, kë mɛn athööc na ca thööc ë thanyku, cïn kë bï maan. Kën kë caŋ athööc acï bɛ lueel ë ye, Kolnyaŋ, ë Nuɛɛr paŋda, yuk Nuɛɛr paŋda, ë yic. Tɛ̈ɛ̈n Nhialic pïïr. An ë jam, yïn Baidït. Kë ca looi ënë manë, bï kɔc röt bɛ tïŋ cï man cïn kɔc guëër, ee kë piɛth arëët. Dɔ̈ɔ̈r acie bɛ̈n pei, ku acie kɔ̈k pei bï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈i, jɔŋ ku le awuɔɔk, ke wɔ ye kɔc paan Bor. Ke ye riɔ̈ɔ̈k ëbɛ̈n, awuɔɔk aa ye riɔ̈ɔ̈k, ke wɔ ye kɔc paan Bor. Kë cak aa mïïr ka man yen ë tak kuur ya ka riɔ̈ɔ̈kku. An jam alë, ke wɔ ye kɔc paan Bor. An jam a jɔku wɔ piɔ̈ɔ̈th bɛ päl piny dak ku bï paan Bor ku cɔɔi këdä. Ayan wɔɔk ka jam bï buk ya bäny wäthia, aŋot cï mɛnh thiin ë thïn. Ku raan col ëbɛ̈n, aye piɔ̈ɔ̈th ke ye raan tök bï kɔc jäl ke thaar jal nhial bï kɔc lɔ. Yen ke wäär yen thël wɔ yɔ̈ɔ̈kde, wäär tɛ̈ wɔ din athɔ̈i, ku jɔku lueel, thɔn töŋ ë baai atɔ̈ thon acie tök, go lueel, kɔc aa ya thon kedhie, a kɔc aa ke jök ala dam piny. An jam, ë man thiɔ̈ɔ̈c cï wɔ wɔ nïïm kur, an jam, ke cä thɔɔc looi, ke Baidït, ë piööcda, ke wɔ ye payam, wɔ ŋuan, jɔku lɔ thïnda. Ë piööcë kë cï luɔi wɔɔk, an jam, kɔɔrku buk lɔ thïn kënë, yen buk ya looi. Kë cïn raan ë ŋɛk ku raan ë ŋɛk. Yïn Baidït, ee yï kɔc cɔl jɔŋ ku le riɛl aa kɔc kärou aa wɔɔk wän ë yïn. Yïn Baidït aa wɔɔk wän ë yïn, aka cɔl kɔc röth ëmɛn, ka wɔɔk wän ë yïn. An cï lɔ wäär yïr ë Juba, an ee tɔ̈. Ma kɔc acïn kɔ̈k keek, ë man cï ɛn jam nhial nɔŋ dhaŋ kɔc bël, acïn kɔ̈k keek adë ke gël jɔŋ ku le yic. Yen ke caŋ, Anyidi, acïn kɔ̈k keek gël jɔŋ ku le yic. Yen ke caŋ, Juëër, acïn kɔ̈k keek gël jɔŋ ku le yic, aa wɔɔk wän ë yïn wɔɔk ka gël jɔŋ ku le. Aye kɔc aa tɔ̈, wɔ kɔ̈k ke jɔŋ ku le wäthia, aye ke bï bɛ̈n ke yith, ke këda wɔɔr wän ë yïn. An jam alë, an jam ke yïn ye Baidït. An jam, tëdu nɔn yen yï kuaŋ tooc, yïn athööc aca waan. Yïn cï kɔc bɛ ya tuic, an jam, tëdu nɔn yïn nian, yïn kɔc yen yï kuaŋ tooc jäl bɛ̈i. Yïn kɔc dac maath, yïn cie col ë kënë adiɛŋdiɛŋ alëu kënë yïn, yïn athööc. An jam mat cïn kënë looi, abuk lööm wäthia, wɔ bï tɔ̈ thïn. Kɔɔr ke Kolnyaŋ, acïn raanden ke jam ë nhial. Kë ye lueel akɔc abï yuiir, acie ya kër paandu, ye min, ee kër jɔŋ ku le bɛ̈n. Man abï Kolnyaŋ abï jäl abï nɔm la cau, ku lueel ë kënë bï looi adë, abï la looi kɔc cï luui yïn, yïn Baidït, abï luɔi kɔc kɔ̈k peec. Acie yïn yïn raan nhial jam ku lueel, kat ë la bɛ̈i. Kë cï wën thiin ë looi ëmɛnë, ee kë piɛth arëët. Ayan bï gɔŋ yic, bï muɔny aliɛɛu guai, ku jiël dhiau, ku bï ku tem, ku le guai. Aca kɔc Kolnyaŋ aa ka ye jam ka ba lueel aruunë, acïn raan jam muɔny athööc bɛ tɔ̈u jɔm kënë yen. Yen an jam wek kɔc Baidït, duɔkï we thou wël Kolnyaŋ, acïn kë cï Kolnyaŋ wɔ taat, taŋ wek, wek cï Kolnyaŋ wɔ, cï man wäär wɔ kɛn jal lë, yen wek jal lë, kän ee wɛ̈r Bɛ̈nydït. Athɛɛr Nhialic pïïr. Yen man Baidït, Baidït, an wën nyan Baidït, an wën nyan ken a wal aliɛɛr. Aman Baidït, aca dhuɔl lɛɛc ëman, anɔr ca ka riir ka ka luɛl anɔr ca kɔc kuai. Në ëmɛn, kë raan buk cɔɔl, ee Marɔl dït, Marɔl Gäŋ, yen abɛ̈n, acï bɔ̈ në biäk de Tuic, abɔ̈ ke yen ë tök ke ye Marɔ̈ldït, ke ye raan cï kɔc ke America acï cɔɔl, acï tïŋ në medan yic ke tuk, kek piɔ̈ɔ̈th miɛt, kek lueel Marɔ̈ldït atɛ̈ɛ̈uku nhial, ka bï la Bor, ka bï la tɔ̈ në jamdɛn kënë yic. So yen ë cïn ë dɔ̈ɔ̈r, yïn cuk loor bär, yïn Marɔ̈ldït. Rin ke wun ku wɔ ku jɔŋdït. Ayen cïn wël lueel amɔny turu, ka raan wïc yɔm ë rëër raan lëlda. Ram dɔ̈ yen. Wël ya jɔ lueel amadï lɔ, raan wïc yɔm ë rëër. Raan dɔ̈ yen. Ayen cïn wël lueel amadï lɔ, raan wïc yɔm ë rëër raan. Ram dɔ̈ yen. Ku ya cë lɔ turu, an cë cam ë bï lui. Raan wël, an cë lɔ turu, an kën cam ë bï lui. Raan wël, ku ya cë jam ë thiai, mɔ̈r wun ë tuwa. Na wɔ kï cë jam wɛ̈ɛ̈r alai. Ye wɔ bä cë jam ë thiai wun ya. Tuwa ke kap. Aye jɔŋ cï lɛm acï rik, rɔ̈c yï piɔ̈ɔ̈th ë ria, cï diɛɛnda tɔ̈ɔ̈nda wa. Lon dhiën jɔ döŋ piny, ku raan cïn miɔɔr be yöu toro. Ɣöm cï lɛm. Ë cï ya këde cïn mɔ̈r yum lo. Ë cï lɛm, ë cï ya këde cïn mɔ̈r yum lo. Aiwa, rin ke wun ke wɔ ku jɔŋdït acï. Ya nyuc piny Marɔ̈ldït acï bɛ̈n bɛ̈i wa jɔ jam. Wek jal loor rin ke wun ku wɔ ku wɔnydït acï. Ya rin ë kïr yam ë tiit aköl bï lë bɛ̈ny bɛ̈n. Wään riëëu wɔ ku lok piny na liau. Alël Aluɔŋ, ku Duɔ̈ɔ̈t Ajäŋ, Mabën Majök, Dan Akoi, Mapäth ë baai, Mapäth ke diäk mony nɔm wuɔɔr, Agɔn Aliɛɛr, Majur Adek tɔ̈ wudïl. Wo ya kuma la nyuɔɔc piny në Guɔl ya, ku luelku wo cï lɔ Uganda, wo bï nyuc wïr mum ëtɛ̈n, ku bï paanda cɔl Madiŋ Bor, bï ŋoot ku acï wïïk acuk wal. Goku nyuc, ku jam gɔk kumara, raan liau. Yen alɔŋ rëër Guɔl ya, ku cï kööl. Yen aya dït ë kiit aye bɛ̈nyda liau jɔm bɛ̈n. Gabana ɣɔk aa cak tiit ke dhetem. Ku ma bɛ̈n gäk ë rɔt geet, ë nïn arëu ku geet rɔt. Ku ya lueel röt wën Bor. Akuma dan de miŋ aman, yen aya jam, unity, ke Jɔŋlei. Kɔn cɔl awäär ëtënë, ala raan bɛ̈n ke jam këde pei ke luɛl alɛth Kuɔl, ke bäny Kuɔl Bor. Ye raan ë Makuac, alɛth ke Makëde laai, kedhie kulu ka tɔ̈u yakɔ̈u. Alɛth ke Malaŋ Dawiën yakɔ̈u, ka gɛŋ Athiäk yakɔ̈u, ka ke Macieŋ Bial Deŋ Aguet yakɔ̈u, ka ke Tuic ke Dhïc yakɔ̈u, ka ke Duk ke Dhetem yakɔ̈u. Ba thiëëc lo, yïn raan ëbɛ̈n, ku la thïn ku luɔi. Aya diäär, ku mïth, ku luɔi bɛ̈ny. Luɛɛl kë bï looi ke Magei Bor, aiwa, acï piath. Akuma ye gɔɔm Magei Bor, yen cï wël akɔc Bor, ma panda liau akuma da cï bï gɔɔm Bor. Ma käm ë luk, abï gɔɔm Bor thok, ba yïn ë dïïnde. Ke tui, këduön ë yï wɛl ya lɔ cuɔl ë yï wɛl, ku acï riɛm be nyuc, ku alääu ke këde luk. Abï gɔɔm ë tui, ya ɣer cï Marɔ̈l ë gɛ̈ɛ̈n de kɔc. Ke Bor de tui abï nyaŋ lir aluɔ̈ɔ̈m, ɣer cï ba lir aluɔ̈ɔ̈m. Abï muɔɔr ya, këde duk. Raan cɔl Malony Deŋ Löŋ, ee kë cɔl ke ya thïn. Malony jɔt rot, amuk duk. Duk nɔŋ ë ba yɛm, duk acï wo wali ë bɛ̈n ciɛɛn nɔŋ ë ba yɛm ke dhïc. Ku Tuic ke dhïc, ku Bor ke dhïc. Ku ya lɔ kɔc alë lɔ kɔc kueen, ke kɔc ke duk awärkë. Ë wali ë wëi ke kɔc, ë ka bï ë tiim ë rɔt bei Tuic, ku le rɔt jɔ gäk. Yen ke kë looi kë, ë ka wär wok ë ba yɛm. Ku ka jɔl wuɔ̈ɔ̈r ë luɔi ë kɔc ë luui akuma yic. Wek baai, kë ya unity, ku cï kuany, cï man ya lan thou ya kööldë, ku atɔ̈u kɔc dït yic, ku bï ŋa cie nhiaac, aye kɔc dït ayek riëëu, aye ka cɔl loor akɔn, ë döŋ man ye ka wïïr cip, yen ye tɔ̈u nyin alel aluɔŋ. Agut thaa ben bɛ nyuc, yen ë baai dït, yen ë cɔɔk dït. Kuai, ka juɔ̈ŋ ë nɔm dhïc, ku tïŋ nɔm ajur a wïïn, acie riɛl a wïïn, ë riɛl a wëi ajuɔ̈ŋ, ë wën nyan ku wëi Baliau, wën nyan cɔɔt a kɔc piɔ̈nda. Awään bï yen, ku bï kë kuat baai dït, acä bɛ lueel yïn wën nyan yen, acïn kë bï thuɔŋ nyin. Ku ya lɔ ë thiic thok ë raat yiic, ku lueel ë luɛɛl ë bï, ke luɛɛl ke unity, unity ma ë rul ke bɛ̈r. Abï wo piɔ̈u amiɛt wo kɔ̈k Jɔŋlei, wo ke wo lɔ unity, raan da yen ke kɔ̈k wïc ëmën, ku man en dɔɔr, raan da liau abï wïc alë reu. Yen ë looi, luɛɛl bï ku cany ë riɔ̈c, ku piŋ Nhialic, ke yen Nhialic piŋ, paan cɔl tï yak piŋ, röör ke muk ë yen. Ë thuɔl malin ë yï bukua, ë ka bï ye bɛ tundu, yïn ajaŋ de kur ayuel. Ku lueel ë thuɔl aja kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r, alë raan lɔ yök, ke yïn ë ɣäm. Awël ë kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r yök ku dac cueek, ke yïn ɣäm, yïn kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r, ku yïn cöu, yïn dac cueek, ë ke lith. Lith dït lɔ yïn ke malin ë wei. Malin ë bukua yï biöm da yuel. Lɔ wek ke yïn raan cɔl dun do, mony akɔc cök, le bä këdït. Wek ë ɣa lɛ bä këë tei, wek de bukua. Liak diäŋ bɛ̈l bɛ̈ɛ̈i tën döŋ yɔɔr Mayɔm. Go lueel ai, yïn lɔ diäŋ diäŋ, yï wuc Mayɔm le Baliau, le Makër Madiŋ na diäŋ. Lueel atui bä raan luɔi ŋö, wek wo bï lɔ juŋ juŋ. Ee ku kuany ŋa looi, ye ŋa ya dït Nhialic kiit. Yen ɣɛn ë kiit amɔk kɔc ke guɔ̈r yaar, ë rul ke bɛ̈r, ka mɔk ke rim ke yï bukua, cï Bor ke päl a, cï Bor ke päl a, cï Tuic ke päl a, cï Duk ke päl a, ë kɔc ke aya ŋɔ̈ɔ̈k abɛ̈n ë piän ë guɔ̈p ë tɛ̈n. Kë lɔ röt, wek mïth ka Amerika cä cɔl, ka mit piɔ̈u week. Kë cï ɣa looi aye nyuɔ̈thë, aŋa tëë ɣɔn lɔndï, paandï, ku tiɛɛt kɔc, bï ke bɛ̈n na cï kɔc ke bɛ̈n wur, ku lɔny piny, na diäär ku määr rɔt ë piny, yɔm ajuɔŋ jɔn ë tök kɔc lɔ kɔc kekï, lɔ ku gööl kek, ku lɔ ku luny ku bei, ke cï ke guiir. Ku ajïm cï rɔt looi, këda wo bɔ̈. Anɛŋ bɔ̈ jɔl liu thïn, ke raan abï ka ke ya guut. Raan abï ka ke ya guut. Ëmɛn ë yuɔ̈i shabab, anyɔm rɔt gäi wëu wën. Jam acï döŋ wei, jam thɛɛr ɣɔn ë kɔc riëëm ë kɛm ke wuɔ̈r, jam bï kuɔth bä riëëm ë kɛm ke wuɔ̈r. Aliu, raan ë kɔc nyam jiɛɛn tei, ku lueel yam ë löŋ bɛ dhuɔ̈k baai dït. Ku ka tiɛɛr ke ya kɔc nyam. Ku ka cï, ku kɔc yäŋ de kɔc nyam adɔ̈ɔ̈k bei, ka yï lɔ bɛ̈n ë kɔc cin. Ë wën ë ka baai riɔ̈ɔ̈k, yïn raan, yïn bɛ̈ny ë thok duëël, bï bɛ̈n ɣɔn kööldä cï nyɔk. Ku ye jɔ maŋ wën, yɔŋ ye maŋ ë, ku raan ke raan tïŋ kɔc cin. Yen cɔɔk ye raan de wën ye jam, ku luel ka ba dhuŋ wɛ̈t raan, wɛ̈t raan acie dhuŋ. Ye luel ke wo ye youth, wo ye jɔl youth, ajam kuc tɛ̈n ku wën thiin ya tïŋ ë Makuac, ku raan de Duk. Aye mat, ku yeke tök, yeke looi kueer en ka. Ku rem ë këden, wël ca lëu yïn, yïn raan wën ë Makuac, yïn ë cɔɔr ë gɔ̈t nïïm, ku luel ka mat riɛnki, ke ka ye gön nɔn raan wec gön tɛ̈n, apɛ̈l ke gön ë wïïr, ku gön ɛn ë dhaŋ ka yïn raan cie wïïr. Köönde ku lɔ ciëën ku keek, yeke wään ciëën. Ku cï luel ka cï riɔ̈ɔ̈c, wään bï tɔŋ na thiëël ei. Wo ka ke lueel bï wo kɔc yɔm, an, bɛ rɔt dhuk bɛ yɔm, bɔ̈ dan cï mat ëbën, lɔ ya dhuk. ala bɛ̈n, ku nyuuc nyuuc ke cï lany lindï ɣaac, lueel yïn, yïn dhuk rɔt, yïn cït gändäk, an, bɛ lɔ dhuk. Arun wään, be kɔc diŋ guur diŋ kɔc guur ciëëk kɔc ciëëk kɔc ku cït tɛɛk. Ku ye bï kɔc yɔŋ tu, cie cam bɛ yɔɔr wei, ku be tɛ̈n, go Kuɔl Manyaŋ abɛ dhuk tɛ̈n, ku lueel ke bä lueel akuma, acie yïn ŋic yen. Akuma ŋa ŋic yen, adhuk Bor tɛ̈n. Ë yan ë kɔɔr wään cak dhuk aya lueel cuɛɛr ë kiir ku cuɛɛr ë thɔn. Ku ye raan baar ë kɔɔr, ka gɔl cuɛɛr kiir ku cuɛɛr ë thɔn. Ku yan cïn kë ya ë bɛ̈ny wuur ku ye waa bɛ̈ny, cieŋ alan. Ë kë ke unity ke ye nyuɔɔth, ye kɔn Mayɔm cua, anɔŋ du kɛɛl kɛɛl man ya ka lɔ ku dhuɔɔr. Ë ɣɔn tɛ̈ɛ̈k ë kooric. Ku jël aa nyuc ënë ke ye luɛɛr ɛn bɔ̈. Awën cuk lɔ cua, ku lɔ kuɔm ë ke lueel Kuɔl aa yïn bï jɔm piɔ̈ɔ̈c. Jël aa yen cï rïïk ke dhïc, cï rïïk ke dhïc ka yak dɔm man. Acä thöŋ alim de yuɔɔt alaak alim töŋ. Ka kï ka ye diäk, ya lɔ ke dhïc nhial, abäŋ lɔ mac. Akɔɔr dï ya bä riak, ku lueel bä, wɔ le jɔŋ ariŋ ke ma yï däär ajɔk. Jal ku ka ye bɛ̈n, ala mɛɛr ë ɣiin lɔ, wek acï ke riääk këdu aba gɔɔk, ku yïn tök cï rin lɔ. Ku le tɛ̈, këdï ka jɔ yït ëmɛn ë ke ya. Ku buk aa ke wuur ëmɛn abɛ̈r ke dhetem. Ee kë cï looi ŋa ye cam? Cï man le mïth ke Amerika, wään cän ke lɔ, ku lɔ piny ku kɔc. Tui ka jɔl ye cool ke jɔn tɔ̈u tëlë, ala ma ku ya lɔ bɛ̈l guɔ̈r ya, ba tui bɛ̈l wei bɛ thëlu. Ye kë bï ye jɔ̈ɔ̈r bäny, ba le ye jɔ̈ɔ̈r kë looi. Wɛ̈t bäny jɔ thuk yï, wɛ̈t ë thuk yï yuɔ̈ɔ̈t, ku yï den ë ma bɛ̈ny. Wo cï piɔ̈ɔ̈th apäk, wo cï cieŋ aliau, wo cï ke cieŋ, wo be lɔ riɛl. Alueel yï wɛl ë ta yïn, acï be yiël wek, pɛ̈i ke diäk. Ëmɛn cï riëëu yïn pɛ̈i ke diäk, ke luelku jɔt wook. Lek thuɔ̈ɔ̈ŋ jɔ yök Bor, Bor akën Bor ëbën. Ke wo leer ke thïn, ku jɔ wo lɔ wal, ku wo cï ke wal paan aliau. Ayï yuɔɔt, man wo den ma bɛ̈ny, ku wo raan ë duk, gɛ̈k piny të thööny, të thööny ku kɔc abɔ̈ maruɔ̈r. Kɔc ke Bor ya, të lek ke ya të lei. Ka bï lɔ wo cär ë kɔc cin. Wut kï cä lɔ Gadiaŋ, acï cä lɔ Gadiaŋ, wala lɔ Gadiaŋ tawali. Ë cä kï ka kï lɔ Gadiaŋ, aye jur cïn ka cï ke cuk, acuk bï a thok, acuk la tiaam, run wään cï wo lɔ, yï mac, yï malak, lok mac abɔ̈ le wo dɔɔk looi cök ë ke, ba loon akɔt. Ku wɛ̈ɛ̈t ke tui, ku wɛ̈ɛ̈t ke duk. Ku lɔ rem ke muk athiike, ë jur ye jur be wo diɛɛr, yï kɔc pɛ̈n lɔ, kɔc kat kɔc ka, ma kuɛth jadid, man we yï jur tï tök. Pälë ke duɔl lueel yak abï akuma, yak abï akuma, cakë jɔ wën ë daal ë tök. Cakë tök. Ye raan bï akuma. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Kë tueŋ, yen, gul, në thaar Bor jam wïc, wek muɔc yït cï wok ëbɛ̈n thïn, aya wek aköldä ë cuɔl. So, kë buk jäl looi, ë dhamanë ka buk päl. Plan jam acï bï bɛ jadid, kɔc aa tɔ̈ në ɣän wääc. Kënë yen ke kë tueŋ në ka cɛ. Kɛn bï gɔl jam, ke kut kɔc nhïïm, kut we nhïïm, wek kɔc ke paan Bor, aye cï ɣän kɔ̈k, ye thok ɣän kɔ̈k aye ke gul tï, ku nɔŋ raanden thor ënë, ke yen ke kën ye cï lueel. Acïn bï bɛ dhuk thïn, yen ke wɛ̈ɛ̈r ëbɛ̈n ë Kenya. So, ku wek kɔc ëbɛ̈n, aya lɛɛc në röt thii ke baai dït, në kë cï looi, yen ke cɔɔl kɔc. Ku na cï kɔc cɔɔl, ke kɔc ke cɔlkë, ke yïk bï juiir, ee kë yïk leer raan, bï döŋ ŋɛn raan nɔm kë cï looi, yen ka yen kɔc cɔɔl. Ëmɛn cï wek jam, ka cä ke lueel, acï röt thii ke baai dït, ku kɔc ke baai dït, acï ke piŋ. Kë kaar ba jäl lueel thïn kë, ke wek röt thii ke baai dït, yïn raan, ku dhuk yïn alɛɛc, ka lɛɛc ë dhuɔ̈k yïn, anɔŋ kë ye lueel thïn. wɛl wei, ba jiëm kɔ̈u ke nɔŋ alɛɛc yen wek ba looi bï naŋ cït kënë bɛ̈ɛ̈r ke bɛ̈ɛ̈r ë kɔ̈u. Kënë ka yan kënë lueel. An jam alë, ke we cï kɔc paan Bor ke leec. Anɔŋ raan dɛn ye cɔl Naŋ Rɛɛc ë yuɛɛr ke raan. Na wën, ke kɔc wïc ke ke röör nɔm, ku jɔl yïr ke raan, ku acï raan tiaam. Go jäl rɔt yök abï cuɔl ë piny, ku acïn kɔc kuany nhiëër nɔm kerou. Go jäl lueel, na jäl rɔt bɛ jɔ kuac ëmën, ke ŋö bï jäl yiëndë ëmën, jɔl piɔ̈u yiic, go Nhialic de lɔ miɔɔc. Kë cɔl ŋaŋ looi kënë, e piŋ, në kë cï piŋ, nɔŋ kë bï lɔ looi, yen ke looi yen kënë. An jam alë, në man cïn we leec, ke we röt thiëëk ë Baidït, duɔ̈kkë leec ku cuat wei man raan kë, na cï leec, ke nɔŋ raan ë guɔ leec cuat wei. Aluɛl, anɔŋ kɔc ye röt thiëëc, ya ŋoot ke röt thiëëc ke jɔl cɔɔl nhial, lual kuɔl alë yïn ca leec. Yïn ca leec arëët. Yen ke jam kënë, ku yen ke daai kënë, ku yen ke piŋ kënë. Ke ma jöŋ jɔŋ ril cï nyuc, ku tɔ raan cɔl Nhial Maluɛɛl, ke raan lë bï ya ŋoot në ke röt thiëëk ke Baidït, ee Nhial Maluɛɛl. Man yïn Nhial Maluɛɛl, na tɔ̈ ke kën acï rɔt kuɔɔr looi, yen ke caŋ nhiëër ya, yïn ke nɔm ke röt thiëëk, ku jal ke tɔ̈ ke röt thiëëk. So kënë kë lueel ke këdu. Ke bï la tueŋ, acan aca lueel në akɔ̈l ë cuɔl ku jam acï. Raan tueŋ, ë bï bï duɔ̈ɔ̈r lɛɛc, ake ke röt thiëëk ë nyïïr, ye kɔ̈k ë Baidït, kek aake buk ka lɛɛc. Ku en jɔ jam ëlë, raan ya lɛɛc rou, yen ke kën ye thök jam tïn. Raan cɔl Marɔ̈c Tï, yen ke raan rou na lɛɛc në kɔ̈k ë Baidït. Ke wek ëbɛ̈n ke wek kɔc paan Bor raan jam ëlë, Marɔ̈c Tï, amɛ̈n kuec cïn adiäk. Alanu, kë cï looi, ee ke thiëk arëët. Acï bɛ̈ny bɛ̈n lëu bï looi. Na bɔ̈ kɔ̈k piny peec man ye ke kɔ̈k Bor County ke raan lëu bï rɔt la tääu ke nhïïm, ku kuɛɛth ke ŋɛɛr ke ye bɛ̈nyden. Aliu acï bɛ̈ny kɔ̈k lëu bï, acï bɛ̈nyden lëu bï looi, ku acï Marɔ̈c Tï looi. Kënë raan ë lueel ka mɛ̈n kuec cïn adiäk, ku mat kënë këden ŋic lueel ëtök. Man maŋ wacin. Ya, maŋ wacin. So, yïn Marɔ̈c yïn ca leec, ca la bï kɔc aa tɔ̈ ya. Ku abï kɔc kɔ̈k jäl dhiac ke nyin ke ya. Tiɛɛl kënë ka cï piɛth, ka bï jäl tɔ̈ ya. Kë lueel kë, në kënë cök. Ë wɛ̈tdun ŋiɛc mɛɛr ë cï kɔc jam thïn ke rou. Ku wɛ̈t alë bä lueel ya ke wɛ̈t nimër rou. Kërë miääu, ka kërë kɔ̈k, atɔ̈ ka ke cuk ke jam ye wäär. Man yïn Mathanda, akɔɔr, acakë jäl piŋ ka cït ka wäär ruk ke lueel ka. Wɔ ke cï kërë ku ruu lueel, ku kërë bï lueel ë rɔt thany ë rɔt gam. Wɔ ke cï kërë miääu wek cuk lueel ya, yen ke kën ya cï bɛ dhiac ke dhuk piny. Ë ka kedhie, jal ke jɔ tɔ̈ mu tuur ya Ajaŋ Ayuen. Ya Ajaŋ Ayuen ke ŋic. Yen ë lueel nhial, ke ye kɔc ë la röm ë yutic, ke nɔŋ kënë, acie keek, kɔc kɔ̈k bï ŋoot kɔ̈k ŋɔn aa dek miöör, ku ayï ke muɔɔc wun aa la raan tëde yïn, ka lueel yen ë bɛ̈ɛ̈r ë yïn. Ku kënë acïn raan la ca döŋ ë piɛth anɔŋ ke ye tääu kuany yen ka dɔm naŋ yïn ŋiɛc keek, yïn ŋiɛc keek. Yom yen ë wään kënë ke cï lueel, we wetkë, we kɔc la ca rɛ̈n, ku ke bï yïn kɔ̈k, aye ka la ca cï döm ë piɛth, cï döm ë raan dɔm. Ai, kënë ë ya maar aya. Na kɔɔr ku buk lɔ lou, ke kënë atɛ̈ɛ̈u. Kë jɔl tɔ̈ kënë cuk aya, ane jam ëlë, Aliau ë lɔ lou. Ku kɔɔr lɔ Aliau, aa kɔc. Acie dɛ bï röŋ dɛ. Ke kɔc, ane bɛ jam ke yïn ya akuma, të Bor tënë, aye bï Bor wɔɔk. Ë kërac Aliau, cïn piny alɔ Aliau në käŋ kedhie, dɔmku thok aya. Wu chairman Aliau. Wu chairman Aliau. Ke yïn yuöt Aliɛɛr, cï thïn cïn ma thïn cï thïn. Yen ke jam kɔ̈k wok dɛm abë ye tɔ̈ ya ku kɔ̈k kɔ̈k. Cïn kɔ̈k kɔ̈k. Ane jam raan, yen ke käŋ looi, acïn bï thuëëc bɛ la bɛ̈n, abï kë looi bï looi, kënë ë lɛ̈k wek aya, ke kënë ë kënë. Kɛn bï thök, ɛn ë jam ë wek kɔckuɔ, mɛnh Aliap ë nhial, ee wël piɛth lueel, aye lueel në week, wɔk aake kɔn naŋ riɛɛr. Ku riɛɛrdɛn, alueel ke, kën wɔ tök, kën wɔ kɔn naŋ riɛɛr, alueel ka nɔŋ dïnda. Na wɔk ke, ca tök ke wɔ, ye ke lueel nɔŋ wïnyken wɔ baai, alueel ke dït atɔ̈. Alueel ë dït, atääu këda, ë tääu nhial. Ku jël lueel ye ŋa nɔŋ en, go lueel ake yïn. Yen thaŋ de lueel en yen, ë thaŋ akër në thuk cï kɔc thiöök ke në thuk ë jam, aka acïn kɔc cï jam cie bɛ̈ɛ̈r ë wɛ̈ɛ̈rden ë lueel. Ɛn ë jäl jam ënë, yɛn ë wëric. Thaa ë ya thaa nɔŋ raan këden ye këde, ku nɔŋ raan cï kë ye këde, cie waar ke dïït, raan ye jäl tiɛɛt ë raan nɔŋ kë cie, ë raan nɔŋ kë cie looi. Man wä mïth ke Bɛ̈nydït, ë dïït yöŋ ke ke tiɛɛtkë. Yöŋ ke ke tiɛɛtkë, na cï raan dɔ̈ bɛ luui bï ka bï waar, ku le kaamë, lɔŋ ke ke ye ŋadï duön. Wël aya luel aya, ke jɔl akër, diël ke koor, ë wël tök. Wo wɛ̈ɛ̈tkë, kë liëëm yïn, ka këc riɛɛr cä tɔ̈ piɛth paan Bor tënë, aa wëu, aa wëu, aa wëu, ku bï wëu ŋic ke aa wëu, në thaa ɣɔn yen yï laar Juba, ë bï ya lueel, ë bï ya lueel yïn paan ë bei kɔ̈k ku kelë, yïn paan ë bei kɔ̈k ku kelë, yïn paan ë bei kɔ̈k ku kelë. Na cï kɔc lɔ, lɔ cï ke lɔ yɛ, ke ke kɔ̈k, ku nɔŋ kë thii lɔ rɔt bei, ka dhiac ke lɔ, lɔ. Ee kënë ke wëi kɔ̈k ë paan Bor, na yen yï wïïrduön bï muɔɔr, yen yï wïïr dhiac ke luel abï ya tëë, kɛn jam në ëköölë, pɛ̈l ke kënë, apuɔl yïc kony. Apuɔl yïc kony. Ku na nɔŋ kë ye rɔt looi, ë ka bï ya dhiac ke tɔ̈ ya na tɔ̈ kɔc yiic, ke tɔ̈ yïn kɔc yiic, abï ya dhiac ke nɔŋ kë piɛth yök yïn, në tënë yic, kënë yen ke wär akëc ye wec alec. Ayen, wɔ cï bɛ̈ny de baai de cït ku baai de leec, ënɔɔn aköl. Në ëmɛn, kë raan bï bɛ̈n, ë mamada General Nyakɔɔt yen ka bɛ̈n, bï ba bï jam në nyin ë diäär yic. So, wek diäär, acuk yen purtha kënë, bɛ̈ny wek bï jäl, bɛ wek. Aguku ka muɔ̈th commissioners, ku bäny ke baai, ku kɔc ke kanitha, ku kɔc ke guiir ëbën, ku jɔl aa röt thii ke cɔk kɔc kut ke nïïm në ëköölë. Aca ke muɔ̈th, ku aca ke leec në luɔi piɛth cï looi, cï luɔi Jonglei State. Këriëëc ëbɛ̈n ayen ë piɔ̈ɔ̈th miɛt. Na ye cï ye mit kɔc wën, kan mit cït marɔ̈ɔ̈dït, ë kënë cï looi. Can anhiaar paan ë cɔl Jonglei ëbɛ̈n. Cä bɛ a Nuɛɛr ku ye këpiɛth en looi, ke ɛn mïth rin ke Jonglei. Ee na ye kërac yen ka lëu ba man, ku na ye këpiɛth en looi, ke rin ke Jonglei, aye wɔ ke kɔc, cïn wɔ dhiɛk ke wɔ mit piɔ̈ɔ̈th. Röt thii, ke ca looi Nhialic ë wek kony, cän ë kööl wäär ɛn ee dhiau piɔ̈u në riɛmken ë paanduɔ̈n riääk, ku jälkï tënë ke pɛl ke wɔ la yuiir, ku ajäl la yeŋö bä la yuiir, ku akë luel ka buk la them. Ee yen, na cï aca la yuiir, ku cï kɔc kɔ̈k cï ke yuiir ka kɔɔr rir aya, acie raan rir, yen ee cɔɔl raan cï yuiir. Agut raan cï la yuiir, anɔŋ kë cï looi ya, anɔŋ kë cï looi yï kɔ̈u. Ku kënë luel, ku luel aköölë, ya aköölë ŋɛɛn ë aköölë, bï yuiir ku ba yuiir ke ya akööldu. Nhialic Maluɛth Thɛlɛn acïn ë nïïm mät. Ëkööl wäär anɔŋ kë ca gäm kɔ̈k ë yuiir kɔc tueŋ, ku ber rin kɔ̈k bɛ̈ɛ̈i ke ŋuan, ku aluɛth tääu ke Nhialic Maluɛth. Ya Nhialic Maluɛth acuk dɔc piɛŋ kenë muk ayïŋduɔ̈n. Ku jɔlkï bɛ̈n ë cök, mɛnhdït ŋäär ë week acï nïïm amääth. So week, wek kɔc ke yuiir, duɔ̈nkï yiën anade ke wek cï niöök. Wek kɔc aa yuiir ëköölë, ku ka bɛ riɛɛr ala nhial. Ku acïn yuiir yen kɔc, yen kɔc la yuiir, ke cïn raan yuiir aliu, acïn rɔt lëu. Ë na kɔc cï ke yuiir, ku kɔc cï kɔc yuiir, yen ke ya yuiir kënë. Kë bä tääu në wenïïm, wël aake luel ke juëc, ku aa wël piɛth, ku akɔ̈l ë cuɔl. Në wël cak lɔ̈ŋ kerou, ke nhiaar bï we ke luui thïn, aye lueel ku luel ayïn ë raan, yïn Mariir, ca riɛɛr ka cï yïn ë riɛɛrdu lueel. Aye lueel athoŋ Arab, ku lueel الكريم لا يتحدث بكرمه. Yani raan piɛth acie jam në piɛthde, ku ayï raan dɛ ye nyic ku bï lueel, en ka yen ë piɛthdu dït. So kënë ë lɛ̈k we ku luel aya ke jäl biɛɛr, ku jɔlkï looi ku buk tïŋ, ku jɔlku we leec. Ke ke piɛth arëët, raan we yɔ̈ɔ̈k ya ke piɛth. Yen dɛ ya dɛ cï lueel, ka juëc aa lueel arëët, ke ka piɛth yen ke we muk piɔ̈ɔ̈th. Ku kɔn ë ja jam, kɔc ke juöör kɔ̈k ënë cï jam, wala raan cï ŋö lueel, ee tɛ̈diɛ̈, kɔc aa ye riɛt piɔ̈ɔ̈th, ku lueel ayïn ë door yïn ba bɛ yuiir. So jamduɔ̈n apiɛth, ku anhiaar bï kɔc röt nhiaar paan Bor, paan ë Jonglei tënë bï kɔc aa cieŋ ëtök. Lanu raan tök, cin tök acï rɔt maŋ. Ku na cä wecin mar, ke we lë bä naŋ riɛɛr piɛth ke yakë looi paanduɔ̈n ë Jonglei. Ku raan gäk ke nyin wɛl week ke ye we maan, akuc ye ke yakë looi, ka ye riɛɛrduɔ̈n ë piɔ̈u, yen yen we maan. Kënë yï we wepiɔ̈ɔ̈th ciɛɛt, ku bä naŋ peace röt, bä röt kɔn aa nhiaar. Cän acä röt nhiaar paanduɔ̈n ë Jonglei, ke we jɔ raan dɛ̈ bei, jɔlkï bɛ bï nhiaar. Raandu ku ciɛk rac looi, ka cï la luɔm kɔ̈u. Ka bɔ̈ ku jäny ku luel ŋɛk kënë arac ëlë, na cie ë man, ke na kööl ben nin, ku abï tan anadë ke cï wuɔ̈c. Röt thii ke piɛth cä looi tënë, we cï Jonglei cɔl mit piɔ̈u ëbɛ̈n, ku Nhialic abï aa kɔc kenë week, ku acïn kë dït ya tïŋ ke bä lueel, acan akɔ̈l ë cuɔl, ku ade cï kɔn jam ëkööl wäär, ku wël juëc aa röt lueel ke piɛth, ku en ke tëden kënë raan ë la nin ke tak ke cï lɛ̈k en. Yen ka yen riɛl tɔ̈ kenë yen, ku yen ka yen dɛ̈ lëu në kööldɛ̈. An bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Ee yen, wac mama General Nyakɔn Kuɔth, cuk leec, në ëmɛn këraan ëbɛ̈n, ë panan cït, Malana yen, Mawur, en tɔ̈ bɛ̈n. Athiɛɛn arïï pïïr. Ayen, commissioners kɔ̈k kerou, duɔ̈t aler wok, Deŋ Mabɛ̈ny Kuɔth, ku jɔl aa kɔc dït Greater Bor Community Muthakapin, bäny, diäär, röthii, mïth, we cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ayen, ke wɔ ye kɔc Greater Bor wɔdhia, acä bï lueel ke wɔ ye kɔc Bor County, ke wɔ ye kɔc Greater Bor wɔdhia, ee la yom de piɔ̈u arëët ke cït kënë. Ku ke ke looi Baidït, cï Baidït acï luöi paan Bor ëbɛ̈n, alɔ ku duum, aya lɛc cï nɔm Baidït. Ee yen, kɔc cï jam, gɔl në bäny ke röthii, ku thalathin, ku kɔc dït cï jam në ye jam yic, awël ke ciɛɛŋ ë baai acï ke lueel kedhie. Bï la kal wɛ̈ɛ̈t töŋ në bï ya dhuɔ̈k yic kɔc kedhie, ee ke ye cɔl unity, bï ciɛɛŋ kɛ̈ɛ̈k röt. Ke yen ee dhuɔ̈k yic ke ye cɔl unity, paan Bor area, ku tëde yen ke mɛɛr tɔ̈ kɔc thïn, kɔc juëc aa jäl aa tɔ̈ në raan juëc. Ke yen ee nhiaar munasaba bɛ raan tɔ̈ thïn. Ee kë piɛth cï looi, yen ka ye kɔɔr bï nyuɔ̈th kɔ̈k ke looi yen. Na cie nyuɔ̈th kɔ̈k ke looi yen, ke kɔc kɔ̈k bï kë cït kënë bɛ looi, ë ka ye ke wɛ̈ɛ̈t ya cän bï kë cït kënë bï bɛ looi baadɛ. Aa, ee kënë, yen ka yen ee nhiaar cän bï kɔc bɛ̈n thïn. Ku ke yen ee bï yen, ee bï kɔc bï leec kɔc ke Baidït në kë cï looi. Bï la kath Majur Ayuen, kënë kɔc ken cï kënë looi, ee unity de paan Bor acï bɛ̈i. Na wïïr yen cï manë, raan kën jam alë, aba dhil nyic wek kɔc Baidït de bɔ̈ në këduɔ̈n. A wek aa ke bï yen keek ku wo bï leec. Yen, ɛn cï bï jam arëët. Ke bï wɔ ke lɛɛi ku lɛɛi ye lueel kɔc juëc ku akɔ̈l ë cuɔl, wek cä ŋɔ̈ɔ̈th ë bɛ̈ny. Ku bal tïn wɔ gɔl, wɔ bï raan töŋ de röthii abuk cɔɔl ama pan, jak bɛ̈n, ke wɔ ba yen interview tök, dït tök. Wek cä ŋɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n panda. Kɔc kɔ̈k aa cɔl Nuɛɛr panda, ku acie Nuɛɛr panda, ee dït ke Nuɛɛr panda. Bï dït bɛ bɛ̈n bï, bï röthii bï, bɛ jam. Mony dït ba ë cuet ë nɔm, këde le ja cuet ë nɔm. Jun ba tïŋ wɛɛr ya ku mɛɛr ku ɣɛn ja cuet ë nɔm. Mony dït ë rɔt dhïc. Ka riɛŋ dɔm bä cu dac gɔl ke ajɔt ë nyar payam da Baidït. Tuŋ ë jɔt ë na kieu, raan riɛl dhiëth dhɔl ë wën riaar, acie raan dɔm ë bɔ̈. ku cï ke lueel aye cɔl Miɛt Panda, yen bï kënë. Ka röör nɛn, diɛɛr bï kɔ̈th, ka yen baai, yen bï baai cam nɔm, acie baai cam, yïn ya. Gäi Biɔ̈ŋ, Gäi Biɔ̈ŋ ë piɔ̈u miɛt ë cɔl ë lueel arëm Gäi Biɔ̈ŋ. Ë Gäi Biɔ̈ŋ ke lueel ajak ë yɛn 50,000. Gäi Biɔ̈ŋ ke kënë, yen ke raan ye tuɔɔc ë lueel arëm Gäi Biɔ̈ŋ, ë cɔl ajak ë yɛn 50,000. Yen ëmɛn, wɔ cï jäl tök. Në biäk alama ënë, wɔ jɔl bɛ̈n, tɛ̈n akuma yic, raan ba cɔɔl bï kan bɛ̈n mɛn, ë former commissioner, de Bor North, Honorable Makonde, Makonde, yen ka bɛ̈n. Commissioner Doro, wek ca muɔ̈th wedhie, bäny ke baai, wek paan cï kuc bɛ̈n, wek ca muɔ̈th. Kë cï rɔt looi ë köölë ë këpiɛth, because kɔc aa door riɛl Majur Ayuen, kɔc aa door riɛl Jɔŋ Kɔ̈th, kɔc aa door riɛl Agul. Kɔc aa mit piɔ̈ɔ̈th kë cï Baidït ë looi aliau, ee këpiɛth arëët. Wek kɔc cï la bɛ̈n wën yic piɛth, ke panë kë luɔi ë kë, ë yɔ̈k ke ye looi Baidït. Ya yïn a wuur, kën a cäŋ Mabil tëde cäŋ ku ŋuan. Okay? Yïn Malɔn ë tuɔɔc, kën a cäŋ Mabil tëde bɛ̈n rou. Ë yɔ̈k ke ye looi wek röth yiic ë bɛ̈n nhial ë kun ë Baidït. Ku kë piɛth arëët, kë piɛth arëët ë runduön. Runduön ë piɛth bï we mat thïn ku wek bäk Baidït. Because mɛth apiɛth. Ku ka piɛth bï kɔc mat. Bï kɔc dïïr mac kɔc daai kɔc. Yen ke piɛth de kënë. Ka na lek jäl nhial ke yic ka baai cï wɛ̈n. Kɔc ke cil ke nyïn. Kë rou, na cä mat ke wek kɔc Baidït, ku we mär ke wek jalë. Na cä mat wek jalë, ku we tiɛŋ wek thok wek jalë, wek ya thɔ̈ɔ̈c mär ke wek gɔ̈k. Na cä mat, ku we mär ke wek tïï ku duk, thiɛɛi Nhialic pïïr. Mɛn yen ke mɛn piɛth. Ku na cä mär Baidït, ku jɔl raan lueel bï la mat kenë kɔc kɔ̈k, ka luel kɔc kɔ̈k ku yöŋ yïn jäl kï kïn mat wek kɔckuön. Kɔn mat wek kɔckuön ka ben mɛnda bï ya mɛn piɛth. Ku na lɔ jäl kï kïn mat wek ke wën aa thɔ̈ɔ̈c, ke ka lueel raan dɔ̈k lueel aŋuc cïn mat wek jalë. Kɔn mat wek jalë ka ben mɛn duön aa mɛn piɛth. Ku na lɔ jäl kï kïn mat wek gɔ̈k, yïn ë thɔ̈ɔ̈c, ka lueel raan dɔ̈k ku yöŋ cïn kɔn mat wek gɔ̈k. Yen ka bï we aa kɔn county tök. Yen ka bän nyin man cï we mat, ke we bï la mat wën pïïr, ku la ke mat wën ë duk, ke mɛn paan Bor bɛ̈n ë jäl bɛ̈n, ku ke we cä mat wën ë Jɔŋkulei, ke Jɔŋkulei ë mɛ̈ɛ̈r ke Junub, kënë ka ye cɔl mɛ̈th. Mɛ̈th acie puɔ̈u, mɛ̈th ë cath dan jat, ë thuk kënë yïn. Now, piny aye cieŋ puɔ̈l, ku ka ye cieŋ luɔi. Puɔ̈l ë cä lëu. Lakin nuur na cuk thek wɔ yï Junubin. Ku yï wën acie cï riɛc de. Ee kat acï ke them ënë, ku acï ke them Kuɔl ya. Ku tɛk. Ku kën akɔɔr wek röth thii bï kɔc lɔ puɔ̈ɔ̈i. Anɔŋ të kën Bor athɔ̈c ku cak bɛ aa yen, ku lakë thïn ke we cɔk kɔc kur ke we röth thii. Na ka biɔ̈k ku nyuc Makɔl Cuɛi, ku lakë ku nyuɔ̈c ke pan leer ke we Aŋakuei, ku la Pathuyith le ku nyuc Mathiäŋ, ke we pura, ku jɔl kɔc bï ya pol ke rap cï ke kɔn tääu buk yiic, kënë ka ye cɔl, ke ka ye raan aa raar. Lakin, na buk tɔ̈ wulë, ke wɔ kɔc pol cuk, ku cuk kor ka bï wɔ ke röt muɔ̈r wun bɔ̈, ke cɔk abï baai abï riɔ̈ɔ̈k. Ke rou ya däŋ we baai, we paan Bor. Wɔ lɔ Madina yic, wɔ cï bɛ̈n Madina, cieŋ Madina yic. Diäär, na tɔ thuk tënë man yïn yök diäär ke loi dac ke piɛth arëët. Nɔŋ kar ba lɛ̈k wɔ dhiau, na nɔŋ raan nɔŋ wën dhil tɔ̈ kɔc ke dac ke yïn tiŋde, acïn tiŋ ë la kɔɔr ke wëu ke la looi. Ee tiŋ ye cï la kuany, ënɔ ye la dhom ë mecin ë duŋ juɔ̈ɔ̈k tääu jiël. Ku tiŋ jäl paanda kënë cï ŋɛ̈t dɛ̈ ka cï nɛɛk ë kërou, ka 500,000 yen tiŋ ye looi na cï röt tëde, ee tiŋ yïn ala kɔɔr ku ka ye wëu ka looi röt. Ye kë riɔ̈c kɔc piɔ̈ɔ̈th kënë, diäär ka kɔc mu ɣɛn kɔ̈k. kɛɛt wäär cï wɛ̈t ke tem tɔ̈u keek, cakï diäär looi ka ye, cakï diäär yen muk piɛth, abï kɔc muk. An cï thök. Honorable Kuwait, ye kënë cɔl këdan bɛ̈n, ila Dubai, den kun alier, yen ka ku yen ye kun ka bɛ̈n. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th në rëër ke wun ku wäär ku jɔŋdït adhil. Kë cï rin cï la looi, cï ke la wïïr, ku cï la jam apiɛth arëët, ajuɔɔk ke ke lɛɛc. Kɔc cï mïth tɔ̈ America, ka tɔ̈ kenë Canada, ka tɔ̈ kenë Australia, cï ke nhïïm tuɔɔc, ke röt cɔl ë kɔc ke cultural training, ke ka buk bɛ̈i benë Madhai, të bï wɔ bï riir, të na dhuɔ̈k ke ka lɛɛc. Adhok alɛɛc, acan aa ka them bɛ̈i ku wɔ ke nhïïm bï kuööc. Acan aa piɔ̈ɔ̈th nhial ke kë cï mïth looi, cï röt thii rɔt looi. Kan aa mïth wek puɔ̈u ke kɔc cï bɛ̈n ë tïŋ. Lakin yeŋu miäk? Miäk yeŋu? Të cïn la thök aa miɛt ë piɔ̈u de kɔc cï la tiam, eeŋö bï looi? Eeŋö bï looi? Aya ke yɔ̈ɔ̈k ke mïth ke ke nïïm kuööt America wala Canada wala Australia ku bïï ku wëu. Aba ye cieŋ në kɔc ke diäk. Ba ye cieŋ në kɔc ke diäk. Yï mony baai tɔ̈, ku tɔ̈ tiiŋ ë baai, ku tɔ̈ met, ke ka ye, ke kɔc ke diäk, ke ka ya baai, ë baai de wɛ̈t këdï. Ku paani, ku cïn yic wël, ku cïn yic miɛn cam, ku cïn yic met, ë ka puɔ̈u. Liu en cïn ë baai tɛ̈ɛ̈n, ku cïn kë cam baai tɛ̈ɛ̈n, ku cïn wël baai tɛ̈ɛ̈n, ku yï tik ke moc apuɔ̈u. Ku kë bï cam, acie bɛ̈n ë tuk aye looi. Aye looi wën mïth ke tɔ̈ në wën mïth tɔ̈ Canada cï wun bɛ̈i, wën mïth tɔ̈ Australia cï wun bɛ̈i. Cakë baai cieŋ, cakë baai cieŋ bï naŋ luɔi, ago miɛn tɔ̈ baai. Cakë miɛn baai cieŋ ago naŋ meth baai. Cakë ma baai cieŋ ago naŋ wɛ̈ɛ̈r baai. Manë, ya lueel akënë ke piɛth ba looi, ku bï piŋ, ku bï ke bɔ̈ ke looi, ajuɔ̈k lueel bï raan de la looi ëbën. Alueel a wan cï tëde tiŋ thar, ku lueel rɔt bï thɔ̈u, bï lueel ye röt. Awën ke thou ë dɔɔny ë lɔ̈ɔ̈r, ku cïn thɔn nu ë röt, go rɛ̈ɛ̈r ke raan abï ka ke dhil aa kuany, wën ke coolda. Piny anɔŋ kë looi, ku ayuku jal lueel, luɔi ka bï wɔ kony, ku dhil luɔi ka bï wɔ kuɛ̈r. Ku bï dhil luui, yen ka bï wɔ kuɛ̈r. Ëköölë, aluɛl ake kööl piɛth, aluɛl ake kööl piɛth. Në wäär, ke wo ye wɔ nïïm riääk, ku ka nɔŋ mashakil kanitha yic. Nɔŋ mashakil kanitha yic. Ku na cï jɔ wuɔ̈ɔ̈c kenë wun, ke ba ye riääk. Aliëëku nïïm ë kanitha yic, ke wɔ riääk baai. Can baai abï dhiëëŋ ë Nhialic. Në man ë këduɔ̈ɔ̈r wek alɛɛc tuɛɛi ë duɛɛr. Anɔŋ raan Daniel Awan, ee elect bishop de Athɔɔc, bï tɔ̈ nyin wäär thou anuur thïn. Ku të na lääu ë këde, lakin aliɛm puɔ̈u nïïm, ku buk lueel ke raan ë baai, ka ke raan anuur, ka ke raan akutdï, ke wɔ cï jal luaŋ Nhialic, ca piŋ ë nïn wäär an tɔ̈ Juba, ke bishop de Makuac, ë kɔɔr bï lɔ lɔ̈ŋ në kanitha de Laŋ Baai ë cɔl Pal, wën ë bï Laŋ Baai bï. Wek kɔc lɔ luɛɛl kënë luɔi ku dïïr kɔ̈k buk tïŋ wok bɛ̈i. Wɔ yöök kë cï mɛnhduön lɔ luɛɛl ke cï bï raan luak. Anuɔŋ dïïr thïn ë looi, yïn duön lueel athïn. Cï bï raan luak. Akën bï lɔ. Lakin ye yï kën na, ye yï ke röt mat ku bï aa tök ku bï tök ku Nhialic ku bï gam wok ke thɛɛr ɣɔn ë Nhialic ke tök thïn. Wok bɛ̈n ë badiɛɛr ë looi. Wok en ë rɔt kɛ̈ɛ̈r nɔm ë lɔ, ku akɛ̈ɛ̈r nɔm ë diɛɛr abac. Mɛ̈rku, mɛ̈rku, ku wek mïth ke America, wek mïth ke Australia, ka ke Canada, tɔ̈ ke America. Jam kënë wäär yen kun tɔ̈ tënë ku cïn luɔi muk ke ke kanitha yiic. Acï jam thueeri dït ke jam ënë ke bï cïn luɔi muk ke kanitha yiic. Ku ayï Baibul lueel, ganun kë cɔl lööŋ atɔ̈. Ku në liu ganun, ke ke cï raan ya wäc në ye cï raan ye thil, ye cï raan ye nyic, ka dhil tɔ̈. Lakin duɔ̈n cɔl lööŋ, lööŋ jɔt piny bï ya këde flesh. Yen alööŋ ke këde spirit, këde riëëudu, de tiëëudu. Ku pɛ̈l duɔ̈n looi ke kë riɛm, ke këdu. Ganun atɔ̈. Ganun atɔ̈ dhil dɔ̈ɔ̈r. Ku në liu këdï, këdï cï raan ë cï cɔl awäc. Yöŋ kë jam ŋö looi kanasi. Në wɛ̈ɛ̈r ë ŋö kënë, adöl apɛlkë, ku lueel ë dut, ku duɔ̈n ë Baibul, ku läŋkë, ku bï kɔc tɔ̈ ke tɔ̈ tuur, ku bï kanitha cieŋ në tök, ku bï ŋa ë bɔ̈ ke wun thɛɛr. Na cï tiiŋ man wun lueel ye käŋ nu ke ka tök, a wän thiin ku looi. Wäär jël Bishop Nathaniel de rin ë maac, ku ë majumi de, Ajɔŋ kënë, ka kööl, gäk, raan töŋ kɔŋ lueel ke cï tääu ke Bishop ë cïn problem. Ë cïn mushkila. Lakin ë pɔ̈k de problem, raan yen ë pïïr në Bible. Yes, a Christian ë pïïr në Bible, lakin is he a believer? Ye Nhialic gam, lɔŋ yen ke raan ë cï ke kuany, kuany wɛ̈t ë Nhialic cuk wäär, ë cï rɛc cuk wäär, ku kuany aka bï diɛŋ ku dɔ bï lɔ bɛ̈n bï në cäär na yen ka bï aa bï cï. Ku lɔŋ raan wäär kuucë, ya Nhialic gam ë yes anyic Bible. Kanitha ni seniority, ye ŋa kɔn la, deacon, ye ŋa kɔn la ŋö, anyicki. Ku na ya lueel abuk dhiël puɔ̈l ku buk në wɛ̈t Nhialic, ku bï kɔc cath bï Nhialic yen ka muɔ̈t ka, can abuk wɔ, na tɔ̈u ya ke kɔ̈k acï lëu bï lëu mu. Wɔ cï raan dït acuk leec në wël cï ke jɔ wɔɔk, në ëmɛn ke raan ëbɛ̈n, representative ke MPs ke baai, yen ka bɛ̈n, ke raan bɛ̈n thïn tɛ̈ɛ̈n, Honorable Bol Lual Mayen, yen ka bɛ̈n. Honorable Commissioner, Bol Alier Deŋ Mabɛny, ku kɔc dït ke kanitha bï cï bï lɛ̈k, kɔc dït ke baai Bor, bäny ë cäŋda, ku kɔc juëc cï bɛ̈n, ku den kamaan cï bɛ̈n ë ɣön kɔ̈k, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, wek ca loor ë rin ke Nhialic. An, ke raan cɔl Bol Lual, an, piŋ arëët, ku na la kɔc ë kɔc nïïm, ke kɔc bï jal jal nïn. Aka na kööl töŋ cï ca lɔ Juba, ku rem dïït yen muk baai, guɔ bɛ̈n ë kɔc tïï. Wek ke ŋa yïn kuur, ke ya Bol Lual alɔ yïn ca baai. Guɔ lueel alë, guɔ lueel thoŋ de mïth waai. Guɔ lueel Amany is not from outside. Ai. Aluɛl alë, ë ca bï lɛ̈k ke ku luɛl ka cie kë ye tïŋ lɔ̈ŋ bï yen dït anɔŋ kɔ̈k tɔ̈. Kënë ke ye piŋ alɔ, ye luɛl acï Bol dït acïn wël, acïn wël. Ku na la bɛ̈n bɛ̈n kääc alë ke raan lɛ̈k baai ɛn. Aluɛl alë, anɔŋ käŋ kerou. Wek mïth ke America, wek jam wën ë ɣɛn, warɛgɛ ke jɔ kɔ̈ɔ̈th ë ca lueel wek cakï guɔ dït ben ku tïŋ, cakï jam. Yen kë, alɔ piɔ̈ɔ̈c ë maath, acan bï ke kɔ̈k ke bï naŋ ke piŋkë, në kë ca lueel. Ee kë cɔl yen ye cɔl wïc, acan anɔŋ kɔ̈k kɔ̈k cï ke lɔ dhiëëth ë America. Ke ke bï ya thiin nɔm raan ë dït ke ke ye wun cɔl yïn, ke le lɛ̈k wada. Yen ke gäär ɛn en, awär ë ka na bï dhil lɔ wala tɛ̈ɛ̈u. Aya lueel ënë, yïn ë nɔm wɔɔk, acan bä lɛ̈k meth bï dac lɔ ënɔ. Ke lɛ̈k wën yen ke pol ë kura, yen ke kura de cieŋ na. Yen ke tɔ̈ thïn cï man yen lɔ, cï man yen lɔ Europe, ai, ai, television, abï piŋ atök, lueel awo. Ye ke looi cï kura, acie tɔŋ, acie kɔc bï nɔ̈k thïn. Ka ye raan, aye lɔ ku yïr, ku dai, na cï raan yïr, ka lueel awo, ye raan ë ke tiam. Ayen ka ye tɛ̈ɛ̈r, ayen akɔɔr bï ayen ya wël cieŋden yic. Cï man cuk wai tɛ̈ɛ̈r cieŋ yic tënë. Yen ke wël tueŋ. Agut cï raan dɛ̈, anɔŋ thaar lɔ ke ya yen ë, na cï thɛɛr, na cï minit ke lɛ̈k aluel aka kɔ̈ɔ̈c, acï raan cï ŋɛk yuëër. Abï la lɛ̈k mïth aya. Lakin kë ca juaar, kë ca juaar en, ee dɛ̈ cie dac tïŋ. Ku ɣɛn cï kan jam, ɣɛn jam ɣɛn ke kɔc tïŋ. Acan ke kɔc kuc kedhie ke ye ɣɛn ŋadï, wek kɔc kɔ̈k. Në cieŋ ë cïn ë bï Nhialic cän ë piny nɔm, ë cän yï thïn, ee kë cɔl thukul, wek ɣɛn ka nyic. Ë loi rɔt 1991, go Gäräŋ Mabiöör lueel ku lueel ëlä, cakï buɔl ca lɔ, cakï lɔ bï mïth la muk, kë bï yɛn ë kal. Richard Bol Waithaka. Alueel raan ë nyin yɛn në kë cï rɔt looi wäär aköl. Alueel raan abï dhiac ke cɔɔr në ka ke man yic. Ë? Ya tïŋ? Ai, akuɔi man adë, ai, aca thoŋ diɛn jiëŋ kënë. Ai. So, kë lɔ mɛn kënë. Ane kën anyin yɛn, ɣɔn luɔi ɛn kakë, ee nyiɛɛi ke piny na cie run, ke lɔ bï rɔt dhiɛɛr piny, na cie cuɔl, ke ke lɔ bï rɔt dhiɛɛr piny run. En ke an, wël raan ë löŋ guɔ yök ke cï yic de lueel. Ɣɔn cïn Germany nɔ̈k. Go tom tök ke nyiic ke na de ke tɔŋ abï thök, ku ka bï dhiac ke baai, ku na le ya baai baden, ke ke raan wään ye jam ke, ke lueel piny abï run, be piɔ̈u muk, yen ke baai abï yïk. So, kë tɔ̈, ka ke cuk ke cuɔl wäär, those opportunities which were denied to us by the colonizers, have now become a commonplace. For the many, not for the few. Ayï education, në yï health, në yï whatever you name. Right? Ake kakë, aya lueel a freedom oyee! Freedom oyee! Freedom oyee! Freedom oyee! Ai, your support is compared, wek kɔc aɣeer, your support is compared to the Jewish lobby in the US for Israel. Abï rɔt looi kënë. Abï rɔt looi. Na ca ciët tïŋ within my lifetime, believe me, this will happen. Thank you very much. Aca gɔ̈ɔ̈r Nhialic ke we. God be with you. Thank you. Presently is an MP in the state Jonglei Assembly. Bor, South Sudan, Honorable Bol Lual Mayen. Ku raan buk yen cän kënë, Honorable Commissioner P.S., Deŋ Mabɛny Kuɔt, yen ka buk loor. Kɔɔr. Honorable Commissioner P.S. Deŋ Mabɛny Kuɔt leec, raan ëmɛn ke guest of honor, ku bal kënë bɛ̈n, ke pan ɛn tök abɛ̈n bï bɛ̈n loor, bɛ̈n Athɔ̈ɔc, Bajin Dɔk, bɛ̈n, ku dït tök bï tääu. Na cï bɛ̈n executive kɔ̈k, ke yen anɔŋ gift kɔɔr bï ke gam, të kɔɔr bï ke yiɛ̈n gift ke, abï jäl bɛ̈n, ku bï ke yiɛ̈n gift ken, ku bï bɛ̈ny bï jäl jam. Raan bï jäl cɔɔl ëmënë, ee Honorable Commissioner of Bor County, ke Sabona, you are welcome. Ee, ke wun ku am jɔŋ diɛɛc. Wun ku bï. Wek jam, wek jam. Rin ke wun ku am jɔŋ diɛɛc. Ɛn ke raan ë cɔl Yuɔt Aliɛɛr, Aliɛɛr Wɔk. Ɛn ke Commissioner de Bor County. Ke tueŋ, ɛn cï Honorable Commissioner of the Twic East County, Deŋ Mabɛny Kuɔl ë ca loor, ku cïn kɔc dït, ku Deŋ Kut, ku la Honorable Bol Lual, ku ke Member of Parliament ënɔŋ wɔɔk, kɔc ke kanitha, salatin kuɔ, ŋɛɛr acting paramount chief kek, diäär, röthii, ku nyïïr, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th wedhia, në rin ke Baidït. Ɛn cï bï jam arëët, ku kë cän bï jam arëët acie cien bï luɛɛl, but ɛn cï jɔŋ jam. Na cï döŋ ku ba teer kenë week aca biɔ̈ɔ̈n, lakin ɛn bï ka diäär ka ba ke lueel. Në jam de ëkööl yiic, ke wɛ̈ɛ̈t tueŋ ŋaar në wël yiic kedhie, ee kë ye cɔl miɛt de piɔ̈u ku gɛm de alɛɛc. Ee cuk piɔ̈u miɛt në kë cï röthii ke Baidït cï lɔ looi na gör baŋ cï waar, kenë mïthëkɔcken. Ee kënë yen ka kuut wɔ wenïïm në ëköölë, ku ke bï leec. Na leec kɔc röt, ke wɔ bï röt leec në adɔl ku kuöti, akutnɔm tueŋ aa ke kɔc ke loi wïïr. Akutnɔm de rou ee idara mac röt thii, ka juɛɛrden looi, Bur Majur Macar Anyak. Akutnɔm de diäk, ku yen ënɔŋ ëköölë, can wïïr ee wïïr wën thɛɛr, ku puɔ̈u medan ë yïn tïc ku cïn akut nɔm cït manë. Aa mïth ke Baidït tɔ̈ piny de America, or ye Canada or Australia. Të ke liu ke thïn, ku ka cï woi, bï nhiaar bï ke cin maar thïn, ku bï aa mïth ke paanë ya. Ke kɔckë aca ke leec. Na la leec den la ye puɔ̈kic, ke wek kɔckuɔ, ke kɔc tɔ̈ ɣeer tëtï, anhiaar paan aka wär wek, wek kɔc cieŋ en kë. Anhiaar paan arëët, ku ka yak ke leec piɔ̈ɔ̈th arëët në thɛɛr kɔ̈k. Bï ɣɛn ë lueel aka ye ke leec piɔ̈ɔ̈th arëët në thɛɛr kɔ̈k. Ka ken yïk ke looi baai tënë aye ke riɔ̈ɔ̈k në kuɛɛtken. Na la raan bɛ̈n miäk ke yï pɛ̈n nɔm abac ke cïn kë cï looi. Riɛl de raan cï aa kueetic, ake tiŋde thiaak në ɣɔ̈k, tiŋde aye lɔ kɔɔr, ku pool ë cï ke ye tiŋ ɣɔu. Acä ke riëëu, ku ka mïthëkɔckuɔn aya ke yɔŋ. Kënë akaar ba jɔ̈ɔ̈ny në ëköölë. Të bän ɛn ë muɛl thïn arëët, ɛn bï jam ɣɔn ë diäär ku nyïïr. Na nɔŋ kë moc, ka ye moc, abï moc yic thiɛɛr bï aa raan, ë ke tik ë ke ye looi. Ee tik yen ke moc wɛɛr bï ŋeeny. Ku ke tik yen ka yen moc ka ye ke looi kedhie, aye ke looi acan bï diäär bï aa ŋɔ̈ɔ̈th, kek nɔm ë tɔ̈ ku ye kɔɔr. Ee tik yen ke moc dhiëth ku muk, ku na kuc ë muk ke moc rac, ku na cie nyiɛc muk ke moc piɛth. Lakin kë ye cɔl cieŋ në mɛnh de raan ëbɛ̈n, kal de cieŋ, kal de cieŋ yen cieŋ gël ëbɛ̈n, ee tik. Ëna ye tik yen cï niööp ke cieŋ de kuan ariääk. Në cïn tik niööp ke cieŋ de kuan ariääk. Ku wac de raan kënë ka cïn Nhialic ke caa ëbɛ̈n, ee kë ye cɔl cieŋ. Wek nyïïr akecia, ku wek mɛ̈rkiɛ̈. Indeed, ɣɛn arɔt thok në kënë, acïn ŋootdiɛ̈n ber kor loor ëmënë. Mɛ̈rkiɛ̈ adhiɔp, but aa diäär ke wɛ̈t ë mɛ̈thkiɛ̈. Cakï cieŋda, cakï dhuk tëde. Të ye diäär ë luɛɛl thïn ɣɔn, yɛn piŋ nɔŋ diäär dït kɔ̈k ayïk lueel, ë ye cɔl moc, acie Maŋɔ̈r cït Majur Ayuɛn, acie raan cït Nhial Maluɛɛth, acie raan cït Jɔŋ Thɔn, acie Gɔŋ ë Nyaciɛ, acie yen ye moc. Acie panɛn töŋ cït panɛn ke nhiɛk kërkë, acie yen ye moc. Acie raan ceŋ thut cït këdiɛ̈në, acie yen ye moc. Moc aya yiëë bï moc ë tiŋde muk, yen ke ya moc. Ku na ye moc ë kïu abac, ku ye yïr abac, ku ye lath alɛ̈th, ë ka cie moc. Kë kaar ba lueel ë kë wën röt thii, wek nhial lɛɛc ke wek röt thii ke Baidït, acan cak ke ku nɔm kënë cak cɔl lëu rɔt. Bï wɔ ka mat wɔ nïïm wɔdhia ke wɔ ye kɔc ke Greater Bor, ku ye ke kɔc ke Bor County buk ke lueel thïn. Kë tueŋ wek wɛ̈tkë, wɔ ke dhiëth keek në thɛɛr wääc, ku ka nɔŋ ka cuk ke deer, ku ka cï ŋɛk ke daak. Në töŋ ka ca ke daak ë kööl anë, ke kë riëëc ëbɛ̈n anɔŋ thaai yen ye looi, agut cï yuïr, kɔc acie yuïr moc ku ruëër ku keer. Anɔŋ thaŋ yen kënë looi, acan bï thaŋ yen kënë looi bï kë tïc ciëc cɔk pɛ̈l ë wei. Wäär tɔ̈u wek ë Juba ë nïnkä, aba la röt adhuɔ̈ɔ̈r röt ke we ë payam. Deŋ ë cï yak baai tënë ku jël lɔ gɔl ë tuɛny. Go cïn raan pur, ku rɛ̈u diɛ̈ŋ cï ke bï pur wäär abï kɔ̈ɔ̈c an, ë lɔ ku tanyide. Abï kɔ̈ɔ̈c. Ku kë kuɔ̈c ke röt is that wɔ ka yï wɛ̈n de pinynɔm wɔ Junubin, because wɔ nɔŋ tiɔm ye luɔk. Ku acie tiɔm ëbɛ̈n yen ye luɔk, yen ke kaar kë bä nyic. Wɔ nɔŋ tiɔm ye luɔk, wɔ nɔŋ deŋ ye tuɛny nhial. Deŋ aliu në bɛ̈ɛ̈i kɔ̈k, acie kan nhiɛɛr. Na buk jam në ka ke ye köölë, ke wɔ riëëuku cieŋda. Riëëuku mïthkuɔn tɔ̈ të mɛɛc tïï, ku riëëuku kaken, yuku ke luɔ̈ɔ̈i. Na buk jam në cieŋdɛn tɔ̈ tënë, ke wɔ dhuk röt luɔi. UN acïn kë bï kuɔny wɔɔk, tɔ̈ Maŋgala wala tɔ̈ Buɔl Yar, UN acïn kë kuɔny. Ku ka kuɔny ye Jiëŋ Bor yen nɔŋ kääŋ wala ye Jiëŋ ëbɛ̈n, thɛɛr ɣɔn ë jam ku luel kërë raan dɛ cïn amuk kɔ̈u piaat, yak lueel ye bï piɛn ë kë UN bɛ̈n ënɔ. Acïn të bï yen thïn. Because kë ye gäm yïn abac, acïn kë ye mar ë ka ku ye. Agut tim të yïn ë mai thïn, acïn en yic thiɛɛi yïn ë mai. Ë kënë aba lueel. Kënë rou ban jam thïn, we nyic baai ke cï abuɔɔr riɔ̈ɔ̈k, ku kë ye cɔl riɔ̈ɔ̈c, acie ya bɛ̈ɛ̈r nyin yetök, ku acie ya nuɛɛr, ku aca rep. Ee ya ke gut raan niɔm nyin, yen ka ye cɔɔl riɔ̈ɔ̈c. Ku ka yï thok kɔ̈k aye ke cɔɔl riɔ̈ɔ̈c agut cï cɔk në kɔc, aye cɔɔl riɔ̈ɔ̈c. Ɛn ë tïŋ. So kë luɛɛl kë. Kë luɛɛl kë röthii. Wek diɛɛr. Kë luɛɛl kë. Abor ë baai riɔ̈ɔ̈k. Ku na ye man cïn Abor baai riɔ̈ɔ̈k. Kääckë, kääckë, kääckë. Ke wek kɔc Makuac. No, no, kääckë. Yïn, yïn. Hey, jal kamera nyin. Jal kamera nyin. Abor ë baai riɔ̈ɔ̈k wek kɔc kɔ̈k, na man cïn Abor baai riɔ̈ɔ̈k. Ke ɣɛn thiëc Sultan ke Makuac, ku ɣɛn thiëc Sultan ke Anyidi. Ku ɣɛn jam ɣɔn raan ë Greater Bor tɔ̈ tënë. Na nɔŋ të ɣeer ca yöl aciëën piny aɣer ciëën. Ke we duɔ̈kï ye dhuk Buɔl Yar, ku duɔ̈kï ye la Maŋgala, jar ke në ɣän ɣer. Ke ɣap ke keek ke ɣän kë. Jar ke në ɣän ɣer. Ku ka cïn piny lueel man thiɔ̈kë, akan aa cä ɣer la de naŋ bäär tïŋ. Ke cï Abor jɔu, ku le baŋdu ke yïn ë raan Makuac ke cak ɣɛ̈u. Thaŋ ben ye lueel miäk ë të duɔ̈l wala ë të cï gam abï bɛ̈n. Yen ke caŋ de na ler baŋ Anyidi ke cak ɣer. Ku corku wakɔ̈th ciëën, ku lɔ ɣän ɣer. Këde diäk, wek kɔc kuɔ, akuma acï kɔc juëc ke jany nyin ënë kër kanitha baai tënë mushkila. Ku ka ca lueel ë kööl wäär ë jam tueŋ, ku luɛɛl ke kuöc bï dɔ̈ɔ̈r aa lɛ̈k kë kɔ̈k ë kanitha ke yökku no, ku dɔ̈ɔ̈r aye lueel luaak. Kë ben dɔ̈ɔ̈r aa la bɛ̈ɛ̈i bï luɛɛl ke bï aa yiëëdë. Wël röt thii, ee ca lueel në jam ë kööl ɣɔn cïn yï Jɔŋ Ariŋ bɛ̈n, kën Makuël luɛɛl. Ku luɛɛl atɔŋ raan ril acie nyïïl acï thɔ̈ɔ̈r, acïn raan ë wɔɔk ril awär Nhialic. Ku kanitha ee këde Nhialic, acie wɔ na de wɔ thär këde Nhialic. Nhialic abï luŋde lui etök ye ŋa nɔŋ yiic, ku ka bï kɔc ke maat në mɛɛtde. Acï lëu bï tuɔɔr lööm wala thakin. Ee kënë anyiɛɛi. Në ye nïn thiɔ̈k wäärkë, ke wɔ cï mat ke wɔ ye baai. Ku lecku raan nɔŋ kë cï kan looi në nïn wäär tueŋ, acie kërë man köölë, në kë yen ye dɛɛr lueel ë nhial. Na nɔŋ raan nɔŋ këden cï kan looi wäär bä ka lec, lakin na ye Majur Ayuen yen cï luui ëköölë ke yen ka lec ku cï man, acie man, yen ka dhil nɔŋ në ëköölë cieŋ. Na ye Baidït yen cï nɔŋ cï looi ëköölë ka lec ku cï man, adhil nɔŋ në ëköölë cieŋ. Ëkööl wäär mer wɔɔk, wɔɔk ke ca Ajaŋ Ayuen, Brigadier General Ajaŋ Ayuen, ee cu yen mission bï looi baai tënë. Ku lecku ke wɔ ye kɔc Bor wadhia, anɔŋ kɔc cie bï maan, akën muɔl manë. Adhiɛc ke ke ye këde theeric, adhiɛc ke ye kë theeric, ku Ajak alui, ku wɔ kany wɔ në yen. Wɔ kany wɔ në yen, agut cï të ben këden ë tiaam. Aka nɔŋ raan cä gär ë nhiɛɛr tënë, ku lueel cakë lon Ajaŋ Ayuen cakë cur ë thok paria ënë ya. Ee? Ku kënë abï looi de, because kë kɔɔrku bï Ajaŋ looi bï baai lɔ lou. Ku acïn paan pɛ̈l ë bï lɔ yök. Acïn baŋ pɛ̈l ë të lɔ yök ë bï lɔ lou ëbɛ̈n. Ku ka cuk gäm wäär ke wɔ ye bäny ka akuma ku yïk sultan, acïn raan la wën ë nyanken wala wën ë mänh wäär, wala le telepun yuk. Na cï Ajaŋ Ayuen identify man arëk kek aa kɔc kɔc kɛ̈ɛ̈p ka ke ka jɔt këde. Ku le, ë ŋa nyuc të ben ë la tɔ̈u thïn. Ku ke ye wɔ community cɔɔl ë yuk lon na ye mɛnhdu ke dɔm baai. Ku na reec alɔ bï lɔ cän nɔm ke jäl amɛn akuma, abï akuma këde jäl tïŋ. Ka ë operation ë atɔ̈ akɔɔr bï wɔ kɔ̈ɔ̈c thïn aya, ke we ye sultan, acan këde la pal wɔ ke wɔ ye kɔc Bor County, yen ke kɔɔr ba nyic. Ee mɛr Jonglei State, ku kɔc loi yen man thiɔ̈k aa kɔc Bor County. Acïn a single pound cï state bɛ̈ɛ̈i agut cï man jiɛɛm wɔɔkë. Pound tök abac akën kë bɛ̈ɛ̈i, agut cï man jiɛɛm wɔɔkë. Manadu na yeku dhuk CS kuɔn yïth, ku yeku dhuk we yïth ke we sultan ke wuɔr, ku yak payam, ke yak la looi lɔnë, anɔŋ kë gɛ̈r yic ku acuk kor bï riɔ̈ɔ̈k, akɔɔr ku bï looi ku bï kɔ̈ɔ̈c aya. Ee kënë abï tɔ̈ aya. Ëkööl wäär, anɔŋ raan ë muk UN ɣɔn tueŋ ë cɔl David Shira. Some of you adhial ke nyic rin ku tɛ̈dë nyiɛc ke guɔ̈p. Ee ye kɔc dït kɔc thiëc lɛ, ku lueel we yï Kuɔl yï Makuei, yaŋ ye we kɔc kuɔn cɔl ɣɔu ku we nɔŋ nïïm piny. Yöŋ cï we ke yïn të lääu ku buk lɔ ke wɛi kɔ̈k ë UN ku ɣɛɛr ku ɣɛɛr ku loi ku thukul ku loi ku akem. Acan na lok akem loi Maŋgala, ke ka bï jäl miäk ku dɔ̈ŋ akem ka cïn kë cï kuɔny keek. Piɛth bï ka ben ke kony bï ke la looi në ɣän rëër ke thïn. Na ye wäär ke nïn ka, kɛn bï la nëm ë maktab ë kɔ̈k IOM ë jënë. Ayïk bɛ lueel ku luelkï ë kë cï thiäŋ abor paan liɛɛt ë yï Taragɔɔkë. Ku mïïtkï ke kɔ̈th ciëën, ke ka buk ɣäär ku raan cï plɔnde lëu në yök, abï wɔ wëu ke cuar piny, ku cï kɔc bï bɛ jäl du la ciëën tënë. Ee kënë atɔ̈ ke bï kɔc ke piny, especially kɔc ka Anyidi Payam, bï ke wɔ kony. Ku na loi rɔt aya, ke wɔ jɔny ku röt lɔ Maŋgala, ku lɔ në ɣän juëc kɔ̈k. Na loi rɔt aya, ke kɔc Guɔl Yar, cï man ë cïn ye lueel, acï bï guɔ bɛ̈n ke riŋ, but abï jäl dhiɛc, abï buk cɔp bɔ̈, bï raan tëde bï aa tïŋ ku geekë. Fa wek kɔc kuɔ, të ye jam rɔt luɔi thïn, cï man ë cïn aa tääu ciëën ka de bɛ̈ny. Protocol da, në jam ë ye cam ë thar piny, ye cam ariöök, ku në mïth ye cam ë töny nɔm. Ana le gem ala ke tɛ̈dë an bï kan ŋadï. Ku na ye man jiël ye lueel nhial wël, kan jiël wat ariöök manë. Buɔɔr athöŋ nïïm, ake quality de kë nyiëëc ŋɛk awääc. Na yök rɔt yïn cï tääu ciëën, ka cïn wɛ̈ɛ̈r miit ba bɛ lueel, because abï ke kuany kan Makɔl, abï kuany, abï kuany, abï kuany, ku röŋ ë rɔt tën, ku jɔl döŋ yï cin abac, kɛn ë tïŋ. Wël kënë cak ke lɛ̈ɛ̈r röt wël röt thii, ke wuɔr, ku yak röt thii ke culture. Ake ya ke lööm ke ka ka lɛ̈ŋ ɣok kedhie, wek ke lɛ̈ŋ röt, acïn raan nɔŋ ke wïï wun tïŋ. Ku ke bï kan nhiaar wä cɔl dan ë part of entertainment. Kɛn ke tïŋ, në tɔ̈ ya, wïïrda ë dheeŋ, ku ke tarikh yen ka yuku looi ke cɔl history, bï ŋɛk bɛ̈n në thaade. Lɛc wɛ̈t tök nɔŋ my favorite wrestler, raan diɛt yen nhiaar, në ke mi ŋɔɔr Bor ke ye kedhie yen raan ë cɔl Nhial Maluɛth. Nhial Maluɛth yen ka yan teer wala lɔŋ, ka na cak aman cien yïr yen ke merir nyiɛɛi. Yen Nhial Maluɛth. Yen ke raan yen nyiɛɛi. Kɛn ë tïŋ. Wo Baidït na cï tuɔl ke we ŋɔɔr ë runë. Acie man adek ya wël de këde ka ber we kɔ̈k. Ë ca kan ŋɔɔr ë kɔc kɔ̈k cï ke lueel nhial. Ya yïn a wur ka, lɔn tuɔɔt ka. Aca ŋɔɔr aya, ya lir kuaai, ya nɔn kura göl, ë yï Kuɔl Manyaŋ Juur. Aca bɛ ŋɔɔr aya, ya lir mony dhɛl, lɔŋ de ë ŋadï ë kër. Anɔŋ ka juëc, ku ka ŋaar ka në namba. Tɛ̈dë ni wun riir man ë yï Baidït kën Kolnyaŋ, cï Kolnyaŋ yen ka dït, ba raan cuɔ Baidït ka dït. Ë lɔ population. Ma wo nɔŋ ɣɔɔr thɛɛr. Na cak we bɛ ya lueel we wɛ̈r ke ke duɔ̈k ke bɛ tɛɛr arëët. Yak lueel cï we bï dëër. Tak, tak tɛ̈ waya. Acïn dït bä lɔ thïn. Ɣɛn ya akuma duɔ̈n ë jik. Wën cï miɔɔc, cï miɔɔc ya ŋääŋ wäär. Acie suppose ba we gäm miɔɔc tök. But ɣɛn ya akuma de kɔm wïï wɛn kek de. Because akuma ë ka ke yök nɔm. Akuma ë ka ke yök nɔm kɔcke. Ëna ye caapdu yen ye luui, aka cï puur kë tï wäär ëmën, ku jël ŋa dom de tem. Ka lɔ ku lööm biäk de thiëër, ku bɔ̈ kanitha ku lööm biäk de thiëër, jël ku guɔ naŋ mïth wedhie. Yen ke caŋ de ɣɛn akuma de paan cï ber ë cieŋ. Bï ka na cieŋ baai wën ka luɛɛl we Sultan bɛ̈ɛ̈i ka wata. Lakin ya wata thiëc bï lɔ yök nɔ, ku kɔc aa thiai në kecin. Yen ke caŋ de ɣɛn akuma, that paan wei moc tunyic. Bor County yen ka muk paan ë cɔl Jonglei yen ka ɣɛɛc. Ku monydït ë baai tënë ye tïŋ na ke ka lɔu. Ku kueny de. Pa we wɛ̈tkɛ. Ɣɛn akuma duɔ̈n, ku ɣɛn nhiaar ke luɔikë, lakin akuma niɔp. Yen ke ke wäär cïn amiɔɔc tök ya. Na ba ye ber kɔ̈u, ke ke we ba ke bɛ̈ɛ̈r yen, ke diäk, na bï miɔɔc lɔ lëu, ke ye nyɔŋ thɔ̈, ke yen ke ke lɛ̈u ba bɛ mar wek, we ca ke lec në rin ku wun kuɔn. Ke bei lɔŋic, we kɔc paan Bor, cuɛi Kiir, cuɛi Thɔn ku Toc, wek Nhialic na cuk gäm alɛɛc ë nhom cï wär bɛ ŋëm. Kɔc ke kënë cï looi abï kɔc ke nïïm kuööt. Kɔckë abï Nhialic abï ke thiëëi, acan guiirda tënë acie ciɛɛl, wɔ yök bɛ ŋëm, raan ë ye muɔ̈thdu, raan ë kɛ̈n bɛ ŋëm, acï Nhialic acï looi. Yen, run ɣɔn, cɔl run ë japuɔth, anɔŋ dït cï youth ker, youth ë ye jam, Ajiëŋ da yöŋ yök man ë nɔŋ Nhialic, Nhialic acï dɔɔr wäl piny, aŋic wä tɛm baar cï kɔc ɣɔn thɛɛr. Ajiëŋ da yöŋ yök man ë nɔŋ Nhialic, Nhialic acï dɔɔr wäl piny, ake wä tɛm baar cï kɔc ɣɔn thɛɛr. Na ca ku dhiau wɔ rïn thii, ku dhiau ku nyïn, ku dhiau ku piɔ̈ɔ̈th, weec ku wɔ nyin ë piu, ku leec ku Nhialic de nhial, ye du luɛŋ ë tiit, ë wä tɛm baar kɔ̈k ku cï kɔc ɣɔn thɛɛr. Go la cök abï guɔ̈r ë ɣɛɛr nɔm, yen ë ke piɛth ca looi ë piny nɔm. Wɔ ya war wɔɔk, Nhialic da war wɔɔk, wɔ ya war wɔɔk, du luɛŋ da war wɔɔk. Athiɛɛi Nhialic pïïr, ë dït rïŋ pïïr, acï Nhialic acï piŋ. Aca puɔth ë bï jäl, ku tɔŋ ë bï kɔ̈ɔ̈c, awɔ kak acï guëër, ku wɔ ye kɔc paan Bor, wɔ ka kɔc acï nyïn kuany, paan ë cï cieŋ. Të lëu ba jäl lueel, ë wek kɔc ke youth cï wɔ cɔk kut wenhïïm ëköölë, ku ka luel acï kɔc cï Nhialic gam, awɔ jam akɔ̈u paan Bor agam. Ye kɔc ë tɔŋ lɔ looi wïïr yïk ben ënɔ, ka kɔc cï gam. Ye kɔc ë nyïïr cɔu cök abï kɔc lɔ nɔ yïk ben ënɔ, ku kɔc ca gam. Ye kɔc ë kɔc ye tɔŋ looi ë bulic yïk ben ënɔ, ku kɔc ca gam. Ye ruiny yïk ben ënɔ, ku kɔc ca gam. Ye dɛŋ miau yïk ben ënɔ, ku kɔc ca gam. Ye abɛɛl yïk ben ënɔ, ku kɔc ca gam. Ku ka ke kedhie ayï gam aye ke jai. Yen kë bï rɔt looi, të më bɛ̈n ë köölë, të më bɛ̈n ë can ë la gaac wɔ nhïïm nhial. Wɔ Kërthanoi, akɔɔr lɔ̈ŋ ënɔŋ wɔɔk, ku lɔ̈ŋ buk Nhialic thiëc buk bɛ dhiau cï man ë din ë raan ɣɔn, ku Nhialic abï wɔ piŋ. Läŋku, Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Nhialic de athiɛɛi, Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, Nhialic de nhiëër, Nhialic de riëëu, Nhialic de ŋäth, Nhialic de riɛɛr ku kɛ̈i de piɔ̈u, yïn cuk gam alɛɛc Bɛ̈nydït. Ë kë cïn wëi ku aŋɔ̈ɔ̈r, ku cakë dɔɔk, ku cakë biöök ë jɔŋdït agut ëkööl en ke bɛ̈ɛ̈i nïn 4, bɛ̈ɛ̈i de 10, run 2021. Acie kë nyic ku taau wɔ kɔc ë guiir ëtënë, ku ka cie kë piɛth cuk luöi yen ë kony wɔk abuk kööl ë yök. Ee yïn man ë kɛ̈i piɔ̈u luut ënɔŋ kɛ̈i pïïr, ku jël amɛɛr raan man cä cak ke kɛ̈ɛ̈rdu. Yen ëköölë, cïn wɔ cɔl ë kut ë nɔm ëköölë. Wën miäkduur ëbɛ̈n bei de akɔ̈l agut man ler en piny, ke yïn cuk gam alɛɛc Bɛ̈nydït. Ku yï limku, bɛ̈i piɔ̈u cä kuɛc në wɔɔk, ku wɔ ye kɔc ke paan Bor yïn Bɛ̈nydït, na cuku cä woi në yïnɔm, ke yïn ke rinku kony, ku yïn ke rinku nööm, yen kony rinku ku nööm rinku ke cie këda. Ago panda, ago dhiac në dɔ̈ɔ̈ric. Yïn cï wɔ cɔk kuur wɔ nhïïm ë dɔ̈ɔ̈r. Yen wɔ kɛn kanithadun yï ciëën, kanithadu man ye kɔc. Röör ku diäär, nyithii ku röthii, mïthii kor dhuök ku nyïïr, tɔ wɔ ye piɔ̈ndu looi, ago cïn kë yen rin ku läät, ku ye ya yen nuɔɔm, ku ye ya yen riëëu, ku ye ya yen lɛi. Ënɔŋ kɔc kedhie, akumadɛn ë Juŋgule, akumadɛn ë Bor County, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r ba tɔ̈ wën ë keek, kɔc ke baai, ë kɔc ke payamat ka ye thul thɛɛn, kɔc ke kanitha, ca bam ye yuïr, kɔc kedhie, wɔ jɔt kan yï cin ë man thëi, tɔ jɔŋdïtdu, cɔk apanda. Kan athic ku rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Athiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Athiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ku nhiɛɛr Nhialic, man ë jɔŋdït la jik, ë ku bï ya tök ke nɔm athiɛɛi athiɛɛi. Amen. Ana kɔc kɔ̈k kuaac ku akën ka tem cï bɛ̈n. Jɔŋ acï bɛ̈n piɔ̈u. Dɛ̈t ciëën, jɔŋ acï bɛ̈n. Lat wërë wä kɔ̈kë. Makoro. Yakë tïŋ jam raan ye jam lueel kɔc ye ke jɔt ëbɛ̈n. Ane tïŋ kɔc ke ye raan ye lueel. Kɔc wën yï, wën ya, ya kɔc. Raan bä yen bï ku kën bɛ̈n ke yï jɔt ciëën, ala. Kɔc ciëën kɔc ye ya, ë gam dït. Raan bï ku kën bɛ̈n ke yï jɔt ciëën, ala, ba kën ala. Ya bäkë. Yeah.